Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Bɔfo Paulo ŋma eklɛŋklɛŋ wolo lɛ eyaha Korintobii lɛ bɔ ni afee ni ekɛku naagbai komɛi ni ete shi yɛ Korintofoi awala kɛ hemɔkɛyeli mli lɛ naa yɛ asafo hee ni ayato shishi yɛ Korinto lɛ mli. Nakai be lɛ mli lɛ, Korinto lɛ eji Helabii amaŋ wulu ni maji srɔtoi srɔtoi anɔ bii eba hi jɛi. Ni esaa eji Roma shikpɔŋ lɛ agbɛnɛ ni atsɛɔ lɛ Akaia lɛ hu maŋ wulu. Ehe gbɛi akɛ he ko ni ayeɔ jara waa yɛ, ni emlibii lɛ shwãa fɔɔ amɛkusum nɔ. Eji he ko hu ni jeŋba fɔŋ kɛ ajwamaŋbɔɔ ehe shi waa yɛ, ni asaŋ jamɔi srɔtoi babaoo hu yɛ jɛmɛ. Nɔ hewɔ titri ni bɔfo lɛ ŋma ewolo lɛ ji naagbai srɔtoi ni yɔɔ jɛmɛ asafo lɛ mli lɛ, tamɔ akɛ mligbalamɔi kɛ jeŋba fɔŋ kɛ ajwamaŋbɔɔ nɛkɛ. Asaŋ nuu kɛ yoo bɔlɛ kɛ gbalashihilɛ, henilee, asafo lɛ gbɛjianɔtoo, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ dromɔ keenii kɛ Kristo shitee kã etsui nɔ po ni ehiii. Bɔfo lɛ kɛ niiasɛɛyoomɔ kɛ nilee ni mli kwɔ tsɔɔ bɔ ni sanekpakpa lɛ wieɔ nibii nɛɛ ahe, ni egbalaa eko fɛɛ eko mli fitsofitso. Yitso 13 lɛ tsɔɔ akɛ suɔmɔ fe dromɔ keenii fɛɛ ni Nyɔŋmɔ kɛdro emɛi lɛ, ni tamɔ nɔ ni no ji yitso ni ale fe fɛɛ yɛ gbajemɔ wolo nɛɛ mli. Nyɛhaa wɔkwɛa wolo lɛ mlijaramɔi. Mlibotemɔ yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku 9. Ekɛ mligbalamɔi yɛ asafo lɛ mli. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, kuku 10 kɛyata yitso 4, kuku 21. Nuu kɛ yoo bɔlɛ kɛ weku shihilɛ. No yɛ yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 7, kuku ni ji 40. Kristofoi kɛ wɔŋjalɔi. No yɛ yitso 8, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku. Kristo asafo lɛ wala kɛ jamɔ. No yɛ yitso 11, kuku ni ji 2 kɛyata yitso 14, kuku ni ji 40 nɔ. No sɛɛ, Kristo kɛ mɛi ni heɔ enɔ yeɔ lɛ ashitee. No yɛ yitso 15, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 58 nɔ. Yelikɛbuamɔ onia kɛha Yudea Kristofoi lɛ. No yɛ yitso 16, klɛŋklɛŋ kuku ji 4. Ekɛ enaamuu lɛ, bɔfo lɛ diɛŋtsɛ he sane kɛ wolo lɛ naamuu. No yɛ yitso 16, kuku ni ji 5 kɛyata kuku ni ji 24 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Ŋamɔ kɛ shidaa. Paulo, Yesu Kristo bɔfo ni atsɛ yɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ naa lɛ, kɛ wɔnyɛmi Sostene ŋma wolo nɛɛ yaha Nyɔŋmɔ asafo ni yɔɔ Korinto lɛ, ni ji mɛi ni atsuu amɛhe yɛ Kristo Yesu mli lɛ. Mɛi krɔŋkrɔŋi ni atsɛ amɛ, kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ he fɛɛ he ni tsɛɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, ni ji wɔ kɛ amɛ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi lɛ. Dromɔ kɛ hejɔlɛ ni jɛ wɔ Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo dɛŋ lɛ aha nyɛ. Miida mi-Nyɔŋmɔ lɛ shi daa nɛɛ yɛ nyɛhewɔ, yɛ Nyɔŋmɔ dromɔ ni ekɛha nyɛ yɛ Kristo Yesu mli lɛ hewɔ. Akɛ nibii fɛɛ mli lɛ, aha nyɛshwere yɛ mli, yɛ wiemɔ fɛɛ wiemɔ kɛ nilee fɛɛ nilee gbɛfaŋ. Tamɔ bɔ ni ama Kristo he odase lɛ nɔ mi yɛ nyɛmli, ni dromɔ nikeenii ko eshwɛɛɛ nyɛ, mɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo kpojiemɔ lɛ gbɛ lɛ. Lɛ nɔŋŋ eeewaje nyɛ kɛaatee naagbee, ni nyɛhe akaba kpa ko yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbi lɛ nɔ. Anɔkwafo ji Nyɔŋmɔ, mɔ ni tsɛ nyɛ kɛbaabi Yesu Kristo, wɔ Nuŋtsɔ lɛ naanyobɔɔ lɛ mli lɛ. Mligbalamɔi yɛ asafo lɛ mli. Shi, anyɛmimɛi, miikpa nyɛ fai yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi mli, akɛ nyɛnaabu afee ekome, ni mligbalamɔi akaba nyɛteŋ, shi moŋ nyɛ fɛɛ nyɛhia jwɛŋmɔ kome kɛ susumɔ kome. Ejaakɛ Kloe webii lɛ batswa mi adafi yɛ nyɛhe, minyɛmimɛi, akɛ bei yɛ nyɛteŋ. Nɔ ni mitsɔɔ nɛɛ ji akɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛɔ akɛ, mi lɛ, Paulo nɔ ji mi, mi lɛ, Kristo nɔ ji mi. Ani agbala Kristo mli? Ani Paulo asɛŋ aha nyɛ lɛ? Aloo Paulo gbɛi mli abaptisi nyɛ awo lɛ? Miida Nyɔŋmɔ shi akɛ mibaptisiii nyɛteŋ mɔ ko akɛ ja Krispo kɛ Gaio, koni mɔ ko akakɛɛ akɛ mibaptisi lɛ yɛ mi diɛŋtsɛ migbɛi mli. Lɛɛlɛŋ, mibaptisi Stefana we lɛ, shi mikaiii akɛ mibaptisi mɔ ko mifata he dɔŋŋ. Ejaakɛ Kristo tsuuu mi baptisimɔ, shi moŋ sanekpakpa lɛ shiɛmɔ, ni jeee yɛ nilee wiemɔ mli tete, koni Kristo sɛŋmɔtso lɛ akafee yaka. Kristo ji Nyɔŋmɔ hewalɛ kɛ enilee. Ejaakɛ sɛŋmɔtso lɛ he sane lɛ ji kwashiai asane ha mɛi ni hiɛ kpataa lɛ. Shi wɔ mɛi ni ahereɔ wɔyiwala lɛ, eji Nyɔŋmɔ hewalɛ ha wɔ. Ejaakɛ aŋma akɛ, Mafite nilelɔi anilee, ni ŋaalɔi aŋaa lɛ hu maha afee yaka. Nɛgbɛ nilelɔ yɔɔ? Nɛgbɛ mlatsɔɔlɔ yɔɔ? Nɛgbɛ je nɛŋ naataalɔ yɔɔ? Ani Nyɔŋmɔ hako je lɛ mli nilee lɛ atsɔ kwashiai asane? Shi akɛni yɛ Nyɔŋmɔ nilee naa lɛ, je lɛ nyɛɛɛ etsɔ lɛ diɛŋtsɛ enilee nɔ kɛle Nyɔŋmɔ lɛ, esa Nyɔŋmɔ hiɛ akɛ ekɛ kwashiai asane lɛ ni ashiɛɔ lɛ ahere mɛi ni heɔ yeɔ lɛ ayiwala. Ejaakɛ Yudafoi lɛ, naakpɛɛ okadii ashi amɛbiɔ, ni Helabii hu taoɔ nilee. Shi wɔ lɛ, Kristo ni asɛŋ lɛ lɛ wɔshiɛɔ, mɔ ni tsɔ pampi eha Yudafoi, kɛ kwashiai asane eha jeŋmaji lɛ. Shi mɛi ni atsɛ amɛ lɛ, Yudafoi jio, Helabii jio, Kristo ji Nyɔŋmɔ hewalɛ kɛ Nyɔŋmɔ nilee ha amɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kwashiai asane lɛ, nilee yɛ mli fe gbɔmɛi anilee, ni Nyɔŋmɔ gbɔjɔmɔ lɛ he wa fe gbɔmɛi ahewalɛ. Shi anyɛmimɛi, nyɛkwɛa nyɛtsɛmɔ lɛ, jeee heloo gbɛfaŋ nilelɔi pii, jeee hewalɔi pii, jeee abladei pii atsɛ. Shi moŋ, je nɛɛ mli kwashiai anii lɛ Nyɔŋmɔ hala, koni ekɛwo nilelɔi lɛ ahiɛgble. Ni je nɛɛ mli gbɔjɔmɔ nii lɛ hu Nyɔŋmɔ hala, koni ekɛwo nii ni he wa lɛ ahiɛgble. Ni je nɛɛ mli nii ni abuuu kɛ nii ni agbɛ he guɔ lɛ Nyɔŋmɔ hala, kɛ nibii ni bɛ tete, koni eha nibii ni yɔɔ lɛ afee yaka, bɔ ni afee ni gbɔmɔ ko gbɔmɔ ko akashwa yɛ ehiɛ. Shi lɛ ejɛ ni nyɛyɔɔ Kristo, mɔ ni tsɔ nilee ni jɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ kɛ jalɛ kɛ hetsuumɔ kɛ kpɔmɔ eha wɔ lɛ mli, koni tamɔ bɔ ni aŋma lɛ, mɔ ni shwaa lɛ, eshwa efɔ Nuŋtsɔ lɛ nɔ. Yitso 2. Paulo eshiɛɛɛ nilee, shi Kristo ni asɛŋ lɛ. Ni mi hu, anyɛmimɛi, beni miba nyɛŋɔɔ lɛ, jeee wiemɔ flɛmii loo nilee tuutu mikɛba, ni mibajaje Nyɔŋmɔ sane lɛ mitsɔɔ nyɛ lɛ. Ejaakɛ mitooo miyiŋ akɛ male nɔ ko yɛ nyɛteŋ, akɛ ja Kristo Yesu, mɔ ni asɛŋ lɛ lɛ. Ni mikɛ nyɛ hi shi yɛ gbɔjɔmɔ kɛ gbeyeishemɔ kɛ hekpokpomɔ pii mli, ni miwiemɔ kɛ mishiɛmɔ lɛ hu jeee gbɔmɛi anilee wiemɔi ni haa mɔ yiŋ tsɔɔ mikɛshiɛ, shi moŋ wiemɔi ni jieɔ Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ hewalɛ kpo, bɔ ni afee ni nyɛhemɔkɛyeli lɛ akadamɔ gbɔmɛi anilee nɔ, shi moŋ edamɔ Nyɔŋmɔ hewalɛ nɔ. Nyɔŋmɔ nilee. Shi kɛlɛ, wɔwieɔ nilee wiemɔi yɛ mɛi ni edara yɛ mumɔŋ lɛ ateŋ, shi jeee je nɛɛ mli nilee loo je nɛɛ mli nɔyelɔi ni jeee fɛifɛi lɛ anilee. Shi moŋ wɔwieɔ Nyɔŋmɔ nilee ni akɛtee yɛ teemɔ sane mli lɛ, nɔ ni Nyɔŋmɔ saa eto ha wɔnunyam dani aje jeŋ shishi. Nilee ni je nɛɛ mli nɔyelɔi lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko leee lɛ, ejaakɛ amɛle kulɛ amɛsɛŋ anunyam Nuŋtsɔ lɛ. Shi moŋ, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ, Nii ni hiŋmɛi nako, ni toi hu nuko, ni ebako gbɔmɔ ko tsuiŋ dã, ji nii ni Nyɔŋmɔ esaa eto mɛi ni sumɔɔ lɛ lɛ. Shi wɔ lɛ, Nyɔŋmɔ etsɔ eMumɔ lɛ nɔ ejie kpo etsɔɔ wɔ. Ejaakɛ Mumɔ lɛ taoɔ nibii fɛɛ mli, Nyɔŋmɔ nibii ni mli kwɔlɔ tete. Shi gbɔmɛi ateŋ namɔ le nii ni yɔɔ gbɔmɔ mli, akɛ ja gbɔmɔ lɛ mumɔ ni yɔɔ emli lɛ? Nakai nɔŋŋ kɛ nɔ ni yɔɔ Nyɔŋmɔ mli lɛ hu, mɔ ko mɔ ko leee, akɛ ja Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ. Shi wɔ lɛ, jeee je nɛɛ mli mumɔ lɛ wɔna, shi moŋ Mumɔ ni jɛ Nyɔŋmɔ mli lɛ, koni wɔle nii ni Nyɔŋmɔ kɛduro wɔ lɛ. Nomɛi hu wɔwieɔ, jeee wiemɔi ni gbɔmɛi anilee tsɔɔ wɔwieɔ, shi moŋ wiemɔi ni Mumɔ lɛ tsɔɔ, ni wɔkɛ mumɔŋ nii toɔ mumɔŋ nii ahe. Shi gbɔmɔsu ni akɛfɔ lɛ lɛ heee Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ nii lɛ, ejaakɛ ebuɔ lɛ kwashiai asane, ni enyɛɛɛ naa ena, ejaakɛ mumɔ akɛtaoɔ naa. Shi mumɔŋ gbɔmɔ lɛ kojoɔ nii fiaa, shi lɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko ekojooo lɛ. Ejaakɛ namɔ le Nuŋtsɔ lɛ jwɛŋmɔ ni eeetsɔɔ lɛ nii? Shi wɔ lɛ, wɔhiɛ Kristo jwɛŋmɔ. Yitso 3. Nyɔŋmɔ hefatalɔi nitsulɔi ji wɔ. Shi anyɛmimɛi, minyɛɛɛ mikɛ nyɛ awie tamɔ mumɔŋ gbɔmɛi, shi moŋ tamɔ heloo gbɔmɛi, tamɔ abifabii yɛ Kristo mli. Fufɔɔ miha nyɛ, shi jeee ŋmaa ni tsii, ejaakɛ nyɛnyɛɛɛ nyɛye, ni asaŋ amrɔ nɛɛ tete nyɛnyɛɛɛ lolo, ejaakɛ heloo gbɔmɛi ji nyɛ lolo. Shi gbii abɔ ni awuŋayeli kɛ bei yɔɔ nyɛteŋ lolo lɛ, ani jeee heloo gbɔmɛi ji nyɛ, ni gbɔmɛi ajeŋba nyɛbaa lɛ? Ejaakɛ kɛ mɔ ko kɛɔ akɛ, Mi lɛ Paulo nɔ ji mi, ni mɔ ko hu kɛɔ akɛ, Mi lɛ Apolo nɔ ji mi lɛ, ani jeee heloo gbɔmɛi ji nyɛ? Agbɛnɛ, namɔ ji Apolo? Namɔ ji Paulo? Amɛji sɔɔlɔi ni nyɛtsɔ amɛnɔ nyɛhe nyɛye. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ lɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ lɛ kɛha lɛ. Mi lɛ, mitɛo. Apolo shwie nɔ nu, shi Nyɔŋmɔ ha eda. Belɛ agbɛnɛ jeee mɔ ni tɛo lɛ ji nɔ ko, ni jeee mɔ ni shwie nɔ nu lɛ hu, shi moŋ mɔ ni ha eda, ni ji Nyɔŋmɔ lɛ. Shi mɔ ni tɛo lɛ kɛ mɔ ni shwie nɔ nu lɛ fɛɛ lɛ ekome ni. Shi amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aaana lɛ diɛŋtsɛ enyɔmɔwoo yɛ lɛ diɛŋtsɛ edeŋmegbomɔ naa. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ hefatalɔi nitsulɔi ji wɔ. Nyɔŋmɔ ŋmɔ kɛ Nyɔŋmɔ tsu ji nyɛ. Nyɔŋmɔ dromɔ ni ekɛdro mi lɛ naa lɛ, mito shishi tamɔ tsutswalɔ ko ni hiɛ yɔɔ ŋaa, shi mɔ kroko tswaa nɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ akwɛ ni ahi bɔ ni etswaa nɔ ehaa lɛ. Ejaakɛ mɔ ko nyɛŋ shishi kroko eto fe nɔ ni ato momo, ni ji Yesu Kristo lɛ. Shi kɛ mɔ ko kɛ shika loo jwiɛtɛi loo tɛi ni jara wa loo tsei loo jwɛi loo gbetselii tswa shishitoo nɛɛ nɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ nitsumɔ baaje kpo faŋŋ. Ejaakɛ gbi lɛ aaajie lɛ kpo. Ejaakɛ la mli eeeje kpo yɛ, ni bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ nitsumɔ yɔɔ lɛ, la lɛ baajie lɛ kpo. Kɛ mɔ ko nitsumɔ ni ji nɔ ni etswa ema nɔ lɛ aaahi shi lɛ, eeena nyɔmɔwoo. Shi kɛ mɔ ko nitsumɔ aaashã lɛ, enine baanyɛ shi, shi lɛ diɛŋtsɛ lɛ aaahere eyiwala, shi kɛlɛ tamɔ mɔ ko ni tsɔ la mli. Ani nyɛleee akɛ Nyɔŋmɔ sɔlemɔtsu ji nyɛ, ni Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ hiɔ nyɛmli? Kɛ mɔ ko fite Nyɔŋmɔ sɔlemɔtsu lɛ, fitemɔ Nyɔŋmɔ aaafite lɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ sɔlemɔtsu lɛ yɛ krɔŋkrɔŋ, ni no ji nyɛ. Kɔkɔbɔɔ yɛ je nɛɛ mli nilee he. Mɔ ko akalaka lɛ diɛŋtsɛ ehe. Kɛji mɔ ko susuɔ akɛ nilelɔ ji lɛ yɛ nyɛteŋ yɛ je nɛɛ mli lɛ, efee ehe kwashia, koni etsɔ nilelɔ. Ejaakɛ je nɛɛ mli nilee lɛ ji kwashiai sane yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Ejaakɛ aŋma akɛ, Emɔɔ nilelɔi lɛ yɛ amɛŋaa fɔŋ lɛ mli. Ni asaŋ aŋma akɛ, Nuŋtsɔ lɛ le nilelɔi ajwɛŋmɔi lɛ akɛ yakanii ni. No hewɔ lɛ, mɔ ko mɔ ko akashwa kɛmiifɔ gbɔmɛi anɔ. Shi nii fɛɛ lɛ nyɛnɔ ni. Paulo jio, Apolo jio, Kefa jio, je lɛ jio, wala jio, gbele jio, nii ni yɔɔ nɛɛ jio, nii ni baaba lɛ jio, fɛɛ lɛ nyɛnɔ ni. Shi nyɛ lɛ, Kristo nii ji nyɛ. Shi Kristo lɛ, Nyɔŋmɔ nɔŋŋ. Yitso 4. Kristo bɔfoi lɛ. Bɔ pɛ ni gbɔmɛi abu wɔ nɛ, akɛ Kristo sɔɔlɔi kɛ Nuŋtsɔ teemɔ saji lɛ anɔ tsuji nukpai. Shi nɔ ni eshwɛ ni ataoɔ yɛ tsuji nukpai adɛŋ ji akɛ ana amɛ akɛ anɔkwafoi. Shi mi lɛ, ejeee nɔ ko titri ko ha mi akɛ nyɛkojoɔ mi aloo akɛ akɛ gbɔmɛi akojomɔ aaakojo mi. Mi diɛŋtsɛ tete mikojooo mihe. Ejaakɛ mileee nɔ ko fɔŋ ko yɛ mi diɛŋtsɛ mihe moŋ, shi kɛlɛ, jeee no hewɔ aaabu mi bem. Shi mɔ ni kojoɔ mi ji Nuŋtsɔ lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkakojoa nɔ ko dani shɛ be lɛ, kɛyashi beyinɔ ni Nuŋtsɔ lɛ aaaba, mɔ ni kɛ dujiaŋ nibii ni akɛtee lɛ tete aaaba la hiɛ, ni eeejie tsuiiaŋ ajinai lɛ ashi lɛ. Ni no mli lɛ mɔ fɛɛ mɔ aaana eyijiemɔ kɛaajɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Shi anyɛmimɛi, nyɛhewɔ mikɛ nɛkɛ nibii nɛɛ toɔ mi kɛ Apolo he lɛ, koni nyɛkwɛ wɔ ni nyɛkase nɔ ni kɛɔ akɛ mɔ ko akajwɛŋ fe nɔ ni aŋma lɛ, koni nyɛteŋ mɔ ko kɛ henɔwomɔ akabu mɔ ko fe mɔ kroko. Shi namɔ buɔ bo akɛ esoro bo? Ni asaŋ mɛni oyɔɔ ni jeee ha akɛha o? Shi kɛji aha akɛha o lɛ, mɛɛba oshwãa tamɔ nɔ ni jeee ha akɛha o lɛ? Nyɛtɔrɔ momo, nyɛna nii momo, nyɛshi wɔsɛɛ ni nyɛmiiye maŋtsɛ. Ni mina ni kulɛ nyɛmiiye maŋtsɛ lɛɛlɛŋ, koni wɔ hu wɔkɛ nyɛ aye. bɔ ni wɔsane tamɔ yɛ mɛi ahiɛ. Ejaakɛ efeɔ mi akɛ Nyɔŋmɔ eŋɔ wɔ ni ji bɔfoi lɛ moŋ efee sɛɛkpelɔi, tamɔ mɛi ni ajɔɔ amɛnɔ aha gbele, ejaakɛ akɛ wɔ efee kwɛmɔnɔ nii aha je lɛ kɛ ŋwɛi bɔfoi kɛ gbɔmɛi. Wɔ lɛ, kwashiai ji wɔ yɛ Kristo hewɔ, shi nyɛ lɛ, nilelɔi ji nyɛ yɛ Kristo mli. Wɔ lɛ, gbɔjɔlɔi ji wɔ, shi nyɛ lɛ, hewalɔi ji nyɛ. Nyɛ nyɛhiɛ yɔɔ nyam, shi wɔ lɛ, wɔhiɛ bɛ nyam. Kɛbashi be nɛɛ fɛɛ lɛ, hɔmɔ kɛ kumai yiɔ wɔ, ni wɔnyiɛɔ yayai, ni agbalagbalaa wɔmai, ni wɔbɛ shihilɛhe krɛdɛɛ ko. Ni wɔgboɔ deŋme wɔkɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔniji tsuɔ nii. Beni ajɔɔ wɔ lɛ, wɔmli jɔɔ; beni awaa wɔyi lɛ, wɔmiɔ ŋɔɔ; beni afiteɔ wɔgbɛi lɛ, wɔmiiwie naajɔlɛ wiemɔi. Afee wɔ tamɔ je nɛɛ tumu nɔ nii, mɛi fɛɛ ajwɛi kɛbashi be nɛɛ. Paulo wie etsɔɔ Korintobii lɛ akɛ tsɛ. Miŋmaaa enɛɛmɛi ni mikɛwo nyɛ hiɛgbele, shi moŋ miiwie miitsɔɔ nyɛ tamɔ mibii ni misumɔɔ. Ejaakɛ kɛji nyɛyɛ kwɛlɔi 10,000 tete yɛ Kristo mli lɛ, jeee tsɛmɛi pii nyɛyɔɔ, ejaakɛ mi mitsɔ sanekpakpa lɛ nɔ mifɔ nyɛ yɛ Yesu Kristo mli. No hewɔ lɛ miikpa nyɛ fai ni nyɛkase mi. No hewɔ hu mitsu Timoteo, ni ji misuɔmɔ bi kɛ anɔkwafo yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ nyɛŋɔɔ, ni ebakai nyɛ bɔ ni mibaa mijeŋ mihaa yɛ Kristo mli, tamɔ bɔ ni mitsɔɔ yɛ asafo fɛɛ asafo mli yɛ he fɛɛ he lɛ. Shi akɛni mɛi komɛi susuɔ akɛ mibaŋ nyɛŋɔɔ hewɔ lɛ, amɛwo amɛhe nɔ. Shi kɛ Nuŋtsɔ lɛ miisumɔ lɛ, etsɛŋ ni maba, ni mabana mɛi ni woɔ amɛhe nɔ lɛ ahewalɛ, shi jeee amɛwiemɔ. Ejaakɛ jeee wiemɔ mli Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ yɔɔ, shi moŋ hewalɛ mli. Te nyɛtaoɔ lɛ tɛŋŋ? Mihiɛ kpaa kɛba nyɛŋɔɔ, aloo miba yɛ suɔmɔ kɛ mlijɔlɛ mumɔ mli? Yitso 5. Ajwamaŋbɔɔ yɛ asafo lɛ mli. Akɛɛ kwraa po akɛ ajwamaŋbɔɔ yɛ nyɛteŋ, ajwamaŋbɔɔ ni bɛ jeŋmajiaŋbii ateŋ tete, akɛ mɔ ko kɛ etsɛ ŋa woɔ lɛ. Ni nyɛ lɛ, nyɛhe nyɛwoɔ, ni nyɛyeee ŋkɔmɔ moŋ, bɔ ni afee ni ajie mɔ ni tsu nɛkɛ nii nɛɛ yɛ nyɛteŋ. Mi ni mibɛ nyɛŋɔɔ yɛ gbɔmɔtso mli, shi mumɔ mli miyɔɔ yɛ lɛ, mikojo mɔ ni tsu nɛkɛ nii nɛɛ momo, tamɔ nɔ ni miyɛ nyɛŋɔɔ nɔŋŋ. Kɛji nyɛnaa kpe shi yɛ Nuŋtsɔ Yesu gbɛi mli ni miyɛ nyɛteŋ yɛ mumɔ mli, ni Nuŋtsɔ Yesu hewalɛ fata he lɛ, wɔkɛ gbɔmɔ ni tamɔ nɛkɛ nɛɛ awo Satan dɛŋ, koni epiŋ egbɔmɔtso lɛ, ni ahere mumɔ lɛ yiwala yɛ Nuŋtsɔ Yesu gbi lɛ nɔ. Nyɛshwaa lɛ bɛ fɛo. Nyɛleee akɛ masha bibioo shaa masui lɛ fɛɛ? No hewɔ lɛ, nyɛjiea masha momo lɛ, koni nyɛtsɔmɔ mahee, tamɔ bɔ ni akpitii ji nyɛ lɛ, ejaakɛ agbe wɔhehoo toobi ni ji Kristo lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔyea hehoo gbijurɔ lɛ, jeee kɛ masha momo, ni asaŋ jeee kɛ efɔŋ loo nɔshafeemɔ masha, shi moŋ kɛ anɔkwale akpiti ŋmiiŋmi. Miŋma nyɛ yɛ wolo nɛɛ mli akɛ nyɛkɛ ajwamaŋbɔlɔi akabɔ, jeee jeŋbii ateŋ ajwamaŋbɔlɔi loo hiɛjoolɔi loo amimyelɔi loo wɔŋjalɔi ahe kwraa miwieɔ nɛɛ, ejaakɛ nakai ni kulɛ ja nyɛje je lɛ mli. Shi agbɛnɛ miiŋma nyɛ akɛ kɛji mɔ ko ni atsɛɔ lɛ nyɛmi lɛ ji ajwamaŋbɔlɔ loo hiɛjoolɔ loo wɔŋjalɔ loo mɔjɛlɔ loo dãatɔlɔ loo amimyelɔ lɛ, nyɛkɛ lɛ akabɔa, nyɛkɛ lɛ akayea nii tete. Shi mɛɛ nii yɔɔ sɛɛ, mɛɛ amɛkojomɔ hu mina? Ani jeee mɛi ni yɔɔ asafo lɛ mli lɛ nyɛkojoɔ? Shi mɛi ni yɔɔ sɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ji mɔ ni kojoɔ amɛ. Nyɛjiea mɔ fɔŋ lɛ yɛ nyɛteŋ. Yitso 6. Heyelɔi kɛ amɛsaji akaha mɛi ni heee yeee. Te kɛ nyɛteŋ mɔ ko kɛ enaanyo na sane ko lɛ, eshiɔ etsitsi ekɛ lɛ yayeɔ sane lɛ yɛ jeŋbii akojomɔhe, shi ekɛ lɛ eyaaa mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ aŋɔɔ? Ani nyɛleee akɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ baakojo je lɛ? Ani nyɛleee akɛ wɔbaakojo ŋwɛi bɔfoi tete, ni mibasoro wala shihilɛ nɛɛ mli saji? No hewɔ lɛ, kɛji nyɛyɛ wala shihilɛ nɛɛ mli saji komɛi ayeli lɛ, mɛɛba nyɛhaa mɛi ni asafo lɛ ebuuu amɛ lɛ kojoɔ mɔ? Miikɛɛ enɛ ni mikɛwo nyɛ hiɛgbele. Ani nilelɔi kome folo bɛ nyɛteŋ, mɔ ni aaanyɛ enyɛmimɛi ateŋ ekojo? Shi moŋ mɔ kɛ enyɛmi yayeɔ sane yɛ mɛi ni heee yeee lɛ aŋɔɔ po. Enɛ lɛ aye nyɛnɔ kunim momo, akɛni nyɛkɛ nyɛhe yeyeɔ saji lɛ. Mɛɛba nyɛhaaa mɛi afee nyɛnɔ ni ejaaa gbɛ moŋ? Mɛɛba nyɛhaaa mɛi aye nyɛ amim moŋ? Shi nyɛ moŋ nyɛfeɔ nyɛnyɛmimɛi tete nɔ ni ejaaa gbɛ, ni nyɛyeɔ amɛ amim. Ani nyɛleee akɛ efɔŋfeelɔi anine shɛŋ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ nɔ? Nyɛkahaa alakaa nyɛ. Ajwamãŋbɔlɔi, loo wɔŋjalɔi, loo gbalaŋkulɔi, loo hii ni tsɔmɔɔ amɛhe yei haa hii krokomɛi, loo hii ni kɛ hii feɔ yakayaka nii, loo julɔi, loo hiɛjoolɔi, loo daatɔlɔi, loo mɛi ajɛlɔi, loo ojotswalɔi anine shɛŋ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ nɔ. Ni nɛkɛ nyɛteŋ mɛi komɛi yɔɔ sa. Shi agbɛnɛ aju nyɛhe, ni asaŋ atsuu nyɛhe, ni abu nyɛ bem hu yɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ mumɔ lɛ mli. Nyɛkɛ nyɛgbɔmɔtsei lɛ awoa Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Miyɛ nibii fɛɛ hegbɛ moŋ, shi kɛlɛ jeee nibii fɛɛ hi. Miyɛ nibii fɛɛ hegbɛ moŋ, shi mihaŋ nɔ ko aye minɔ. Ŋmaa yɛ ha musu, ni musu hu yɛ ha ŋmaa, shi Nyɔŋmɔ baaha enyɔ lɛ fɛɛ sɛɛ afo. Shi gbɔmɔtso lɛ, jeee ajwamãŋbɔɔ hewɔ eyɔɔ, shi moŋ Nuŋtsɔ lɛ hewɔ eyɔɔ, ni Nuŋtsɔ lɛ hu yɛ ha gbɔmɔtso lɛ. Nyɔŋmɔ tee Nuŋtsɔ lɛ shi kɛjɛ gbohii ateŋ, ni ebaatee wɔ hu shi yɛ ehewalɛ naa. Ani nyɛleee akɛ nyɛgbɔmɔtsei lɛ Kristo he nii ni? Belɛ miŋɔ Kristo he nii lɛ mifee ajwamãŋ he nii lo? Dabida! Aloo nyɛleee akɛ mɔ ni kɛ ehe yabɔɔ ajwamãŋ he lɛ, ekɛ lɛ feɔ gbɔmɔtso kome? Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛaatsɔ heloo kome. Shi mɔ ni kɛ ehe bɔɔ Nuŋtsɔ lɛ he lɛ, ekɛ lɛ feɔ mumɔ kome. Nyɛjoa ajwamãŋbɔɔ naa foi. Esha fɛɛ esha ni gbɔmɔ feɔ lɛ, jeee egbɔmɔtso lɛ mli eyɔɔ, shi mɔ ni bɔɔ ajwamãŋ lɛ, efeɔ esha eshiɔ lɛ diɛŋtsɛ egbɔmɔtso lɛ. Ani nyɛleee akɛ nyɛgbɔmɔtso lɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ni yɔɔ nyɛmli ni nyɛna kɛjɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ lɛ sɔlemɔtsu ni, ni nyɛjeee nyɛ diɛŋtsɛ nyɛnɔ lo? Ejaakɛ ahe nyɛ kɛ jara ni wa. No hewɔ lɛ, nyɛkɛ nyɛgbɔmɔtsei lɛ awoa Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Yitso 7. Nɔ ni Paulo susuɔ yɛ gbalashihilɛ he. Agbɛnɛ, yɛ nii ni nyɛŋma nyɛbaha mi lɛ ahe lɛ, ehi ha nuu akɛ ekata yoo he. Shi ajwamãŋbɔɔ hewɔ lɛ, nuu fɛɛ nuu ahi lɛ diɛŋtsɛ eŋa, ni yoo fɛɛ yoo ahi lɛ diɛŋtsɛ ewu. Wu lɛ atsu eŋa lɛ gbɛnaa nii eha lɛ, ni ŋa lɛ hu afee nakai nɔŋŋ eha ewu lɛ. Ŋa lɛ bɛ hewalɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɔmɔtso nɔ, shi moŋ ewu lɛ yɔɔ hewalɛ. Nakai nɔŋŋ wu lɛ bɛ hewalɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɔmɔtso nɔ, shi eŋa lɛ yɔɔ hewalɛ. Nyɛkɛ nyɛhe akakamaa nyɛhe, akɛ ja nyɛ enyɔ lɛ fɛɛ nyɛkpaa gbee akɛ nyɛaafee nakai kɛyashi be ko, koni nyɛna deka nyɛsɔle. Ni nyɛfee ekome ekoŋŋ, koni Satan akatsɔ nyɛnaa yɛ nyɛhe nɔ ni nyɛnyɛɛɛ nyɛye hewɔ. Enɛ ni miwieɔ nɛɛ, jeee kita miwoɔ nyɛ, shi miiwie kɛmiitsɔɔ akɛ gbɛŋmɛɛ yɛ he. Ka mihe ŋɔɔ kulɛ, gbɔmɛi fɛɛ ahi shi tamɔ bɔ ni miyɔɔ nɛɛ, shi mɔ fɛɛ mɔ yɛ lɛ diɛŋtsɛ edromɔ keenɔ kɛjɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ, mɔ ko nɔ nɛkɛ, ni mɔ ko hu nɔ ekroko. Shi oshijafoi kɛ okulafoi lɛ, miikɛɛ amɛ akɛ, ehi eha amɛ kɛji amɛhi shi tamɔ bɔ ni mi hu miyɔɔ nɛɛ lɛ. Shi kɛ amɛnyɛɛɛ amɛhe nɔ amɛye lɛ, amɛbote gbalashihilɛ mli, ejaakɛ gbalashihilɛ hi fe nɔ ni akɔnɔ aaahao. Shi mɛi ni ebote gbalashihilɛ mli lɛ, mi, ni jeee mi tete, shi Nuŋtsɔ lɛ moŋ woɔ amɛ kita akɛ, ŋa akatse ewu gbala, ni kɛji etse gbala lɛ tete lɛ, ehi shi akɛ mɔ ni bɛ wu, aloo ekɛ ewu lɛ ayakpata, ni wu hu akaŋmɛɛ eŋa he. Shi mɛi ni eshwɛ lɛ, jeee Nuŋtsɔ lɛ, shi mi, miikɛɛ amɛ akɛ, kɛji nyɛmi ko yɛ ŋa, ni jeee heyelɔ, ni yoo lɛ kpɛlɛ akɛ ekɛ lɛ aaahi shi lɛ, ekaŋmɛɛ ehe. Ni kɛ yoo ko hu yɛ wu, ni jeee heyelɔ, ni nuu lɛ kpɛlɛ akɛ ekɛ lɛ aaahi shi lɛ, ekatse lɛ gbala. Ejaakɛ atsuɔ nuu ni jeee heyelɔ lɛ he yɛ eŋa lɛ mli, ni atsuɔ yoo ni jeee heyelɔ lɛ hu he yɛ ewu lɛ mli. Ejaakɛ jeee nakai shi kulɛ nyɛbii lɛ hu ahe yɛ muji, shi amrɔ nɛɛ amɛhe tse. Shi kɛ mɔ ni jeee henyɛlɔ lɛ miigbala ehe shi lɛ, egbala ehe shi. Anyɛɛɛ nyɛmi nuu loo nyɛmi yoo nɔ tamɔ nyɔŋ yɛ nɛkɛ saji nɛɛ amli. Ejaakɛ hejɔlɛ mli Nyɔŋmɔ etsɛ wɔ kɛba. Shi bo yoo, bo obaahɔle owu lɛ yiwala jio, ole? Aloo bo nuu, bo hu obaahere oŋa lɛ yiwala jio? Ole. Bɔ ni atsɛ mɔ ko lɛ, nakai ehi shi. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ eja nikeenii eha lɛ, kɛ bɔ ni eyɔɔ ni Nyɔŋmɔ tsɛ lɛ lɛ, ehi shi nakai. Ni nakai mito hu yɛ asafoi lɛ fɛɛ mli. Kɛ afɔ mɔ ko ketia ni atsɛ lɛ lɛ, ekatsɔ ehe foolɔ. Foo mli atsɛ mɔ ko yɛ hu, ekafo ketia. Ketiafoo jeee nɔ ko, ni foo hu jeee nɔ ko, shi Nyɔŋmɔ kitai lɛ anɔyeli moŋ ji nɔ ko. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ, nɔ shihilɛ mli ni eyɔɔ ni atsɛ lɛ lɛ, no mli nɔŋŋ ehi. Ani nyɔŋ ji o be ni atsɛ o lɛ? Kaaha miidɔ o. Shi kɛ oonyɛ ohe okpɔ̃ lɛ, bɔɔ he mɔdɛŋ. Shi mɔ ni atsɛ lɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli ni eji nyɔŋ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ odehe ni. Nakai nɔŋŋ kɛ mɔ ni atsɛ lɛ ni eji odehe lɛ, Kristo nyɔŋ ni. Jara ni wa akɛhe nyɛ. Nyɛkatsɔmɔa gbɔmɛi anyɔji. Anyɛmimɛi, mɔ fɛɛ mɔ lɛ, nɔ mli ni eyɔɔ ni atsɛ lɛ yɛ lɛ, no mli nɔŋŋ ehi yɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Oblayei kɛ oblahii kɛ okulafoi. Shi oblayei forooi lɛ, mibɛ Nuŋtsɔ lɛ kita ko yɛ amɛhe. Shi nɔ ni misusuɔ mikɛɔ nɛɛ, tamɔ mɔ ko ni Nuŋtsɔ lɛ ena lɛ mɔbɔ koni eye anɔkwa. No hewɔ lɛ, nɔ ni misusuɔ akɛ ehi ji, hejaramɔ ni yɔɔ amrɔ nɛɛ hewɔ lɛ, ehi ha gbɔmɔ akɛ ehi shi bɔ ni eyɔɔ. Mla efiɔ ekpɛtɛ yoo he, kaatao fɛnemɔ. Afɛne oyɛ yoo he, kaatao ŋa. Shi kɛji oŋɔ yoo hu, ofeko esha, ni kɛji oblayoo foro hu bote gbalashihilɛ mli lɛ, efeko esha. Shi gbɔmɔtso gbɛfaŋ amanehulu mɛnɛɛmɛi baana, shi mi lɛ, nyɛhe mifoɔ. Shi anyɛmimɛi, nɔ ni mikɛɔ ji akɛ, be lɛ faaa dɔŋŋ, nɔ ni eshwɛ ji akɛ, mɛi ni yɔɔ ŋamɛi tete afee amɛhe tamɔ mɛi ni bɛ eko, ni mɛi ni foɔ lɛ hu afee amɛhe tamɔ mɛi ni fooo, ni mɛi ni nyaa afee amɛhe tamɔ mɛi ni nyaaa, ni mɛi ni heɔ nii lɛ afee amɛhe tamɔ mɛi ni jeee nɔtsɛmɛi, ni mɛi ni tsuɔ je nɛɛ he nii lɛ afee amɛhe tamɔ mɛi ni tsuuu he nii, ejaakɛ je lɛ bɔ ni wɔnaa lɛ nɛɛ hoɔ eyaa. Shi misumɔɔɔ akɛ nyɛfee yeyeeye. Mɔ ni bɛ ŋa lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa Nuŋtsɔ lɛ nitsumɔ, bɔ ni eeefee ni esa Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Shi mɔ ni yɔɔ ŋa lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa yɛ je nɛɛ mli nii ahewɔ, bɔ ni eeefee ni esa eŋa lɛ hiɛ, ni efeɔ jwɛŋmɔ enyɔnyɔɔnyɔtsɛ. Yoo ni bɛ wu loo oblayoo foro lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa Nuŋtsɔ lɛ nitsumɔ lɛ, koni efee krɔŋkrɔŋ yɛ gbɔmɔtso kɛ mumɔ fɛɛ gbɛfaŋ. Shi mɔ ni yɔɔ wu lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa yɛ je nɛɛ mli nii ahewɔ, bɔ ni eeefee ni esane asa ewu hiɛ. Shi enɛ lɛ, nyɛ ekpakpa hewɔ mikɛɔ, jeee nyɛkuɛ kpaa miwoɔ, shi moŋ bɔ ni afee ni afee fɛo, koni nyɛsɔmɔ Nuŋtsɔ lɛ, ni nɔ ko nɔ ko wooo nyɛnajiaŋ. Shi kɛji nuu ko susuɔ akɛ ebaaa ejeŋ jogbaŋŋ yɛ eblayoo foro gbɛfaŋ, ni enyɛɛɛ ehe nɔ eye dɔŋŋ, ni asaŋ enyɛɛɛ he nɔ ko efee lɛ, efee bɔ ni esumɔɔ, efeee esha. Amɛkpee amɛhe. Shi mɔ ni ekpɛ mli yɛ etsui mli, ni nɔ ko nɔ ko efiii lɛ, shi enyɛɔ efeɔ nɔ ni lɛ esumɔɔ, ni ekpɛ mli nɛkɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ etsui mli akɛ eeeya nɔ ehiɛ lɛ akɛ oblayoo foro lɛ, efee jogbaŋŋ. No hewɔ lɛ, mɔ ni kɛ oblayoo foro lɛ boteɔ gbalashihilɛ mli lɛ, efee jogbaŋŋ moŋ. Shi mɔ ni boteee gbalashihilɛ mli lɛ, efee jogbaŋŋ fe no. Yoo lɛ, gbii abɔ ni ewu hiɛ ka nɛɛ, akɛ mla efi lɛ. Shi kɛji ewu lɛ gbo lɛ, eyɛ hegbɛ akɛ egba mɔ ni esumɔɔ. Shi belɛ afee yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. Shi kɛji ehi shi bɔ ni eyɔɔ lɛ, eyɛ hejɔlɛ aahu. Mijwɛŋmɔ nɛ, ni efeɔ mi akɛ mi hu miyɛ Nyɔŋmɔ Mumɔ. Yitso 8. Niyenii ni akɛha wɔji. Agbɛnɛ, yɛ wɔji afɔle gbɛfaŋ lɛ, wɔle akɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ nilee. Nilee haa mɔ woɔ ehe nɔ, shi suɔmɔ haa mɔ nane mɔɔ shi. Kɛ mɔ ko susuɔ akɛ ele nɔ ko lɛ, eleko bɔ ni sa akɛ ele lolo. Shi kɛ mɔ ko miisumɔ Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ le lɛ. Agbɛnɛ, nɔ ni kɔɔ wɔji afɔle niyayeli he lɛ, wɔle akɛ wɔŋ ko wɔŋ ko jeee fɛifɛi yɛ je nɛɛ mli, ni asaŋ Nyɔŋmɔ ko Nyɔŋmɔ ko bɛ akɛ ja mɔ kome kɛkɛ. Ejaakɛ kɛji nibii komɛi yɛ ni atsɛɔ amɛ nyɔŋmɔi lɛ, ŋwɛi amɛyɔɔ jio, shikpɔŋ lɛ nɔ amɛyɔɔ jio, tamɔ bɔ ni asɛɛɛ nyɔŋmɔi ahe ni asɛɛɛ nuŋtsɔmɛi ahe lɛ, wɔ lɛ, Nyɔŋmɔ kome pɛ wɔyɔɔ. Tsɛ lɛ, mɔ mli ni nibii fɛɛ jɛ, ni wɔyɔɔ wɔha lɛ lɛ, kɛ Nuŋtsɔ kome hu ni ji Yesu Kristo lɛ, mɔ nɔ ni nibii fɛɛ tsɔ kɛba, ni wɔ hu wɔtsɔ enɔ lɛ. Shi kɛlɛ, jeee mɛi fɛɛ le nii nɛɛ. Shi mɛi komɛi akɛbashi ŋmɛnɛ ni wɔŋjamɔ efee amɛhe nɔ. No hewɔ lɛ, kɛ amɛmiiye wɔji afɔle nii lɛ, amɛyeɔ lɛ akɛ wɔji afɔle nii, ni enɛ buleɔ amɛ, ejaakɛ egbede amɛhe nilee. Shi jeee ŋmaa haa wɔsaa Nyɔŋmɔ hiɛ. Kɛ wɔyeee lɛ, ehaaa wɔtɛ nɔ atse, ni asaŋ kɛ wɔye hu, ehaaa wɔhi fe nine. Shi nyɛkwɛa ni ahia koni nyɛhegbɛ nɛɛ akabatso pampi miiha gbedelɔi lɛ. Ejaakɛ kɛji mɔ ko na bo ni ole nii lɛ akɛ otaoɔ tsu mli oye nii lɛ, ani enɛ woɔ mɔ ni egbede lɛ he nilee hewalɛ koni eyaye wɔji afɔle nii lɛ? Ni no lɛ, onilee lɛ hewɔ lɛ, nyɛmi gbedelɔ ni Kristo bagbo yɛ lɛ hu ehewɔ lɛ hiɛ baakpata. Shi kɛji nyɛfee nyɛnyɛmimɛi lɛ esha nɛkɛ, ni nyɛkɛpila amɛhe nilee ni waaa lɛ, no lɛ Kristo nyɛfeɔ esha nyɛshiɔ lɛ. No hewɔ lɛ, kɛji ŋmaa aaha minyɛmi nane atɔtɔ lɛ, miyeŋ loo gbi ko gbi ko dɔŋŋ, koni mikaha minyɛmi lɛ nane miitɔtɔ. Yitso 9. Paulo fã ebɔfo ni eji lɛ he. Ani mihiɛɛɛ mihe? Ani jeee bɔfo ji mi? Ani minako Yesu wɔ Nuŋtsɔ lɛ? Jeee minine naa nitsumɔi ji nyɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lo? Kɛji mijeee bɔfo mihaaa mɛi krokomɛi lɛ, nyɛ lɛ, miji bɔfo miha nyɛ. Ejaakɛ nyɛ ji mibɔfo nitsumɔ lɛ naasɔomɔnɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. Enɛ ji nɔ ni mikɛfãa mihe yɛ mɛi ni kojoɔ mi lɛ ahiɛ. Ani wɔbɛ hegbɛ akɛ wɔyeɔ nii ni wɔnuɔ? Ani wɔbɛ hegbɛ akɛ wɔhiɔ nyɛmi yoo Kristofonyo ni ji wɔŋa lɛ kɛnyiɛɔ, tamɔ bɔfoi krokomɛi lɛ hu kɛ Nuŋtsɔ lɛ nyɛmimɛi lɛ kɛ Kefa? Aloo mi kɛ Barnaba kɛkɛ bɛ hegbɛ akɛ wɔhiɔ shi ni wɔtsuuu nii? Namɔ yaa ta ni lɛ diɛŋtsɛ ewoɔ ehe nyɔmɔ? Namɔ feɔ wein trom ni eyeee emli yibii lɛ eko? Aloo namɔ lɛɔ kooloi ni enuuu amɛfufɔ lɛ eko? Nɔ ni miwieɔ nɛɛ, ani gbɔmɛi kɛkɛ wieɔ nakai? Ani Mla lɛ hu ekɛɛɛ nakai nɔŋŋ? Ejaakɛ aŋma yɛ Mose Mla lɛ mli akɛ, Kaawo tsina ni gbɛlɛɔ abele lɛ naabu kotoku. Ani tsinai ahe ni dɔɔ Nyɔŋmɔ, aloo wɔhewɔŋ kwraa moŋ ewieɔ nɛɛ? Wɔhewɔŋ nɔŋŋ aŋma, ejaakɛ esa akɛ mɔ ni huɔ lɛ, ekɛ hiɛnɔkamɔ ahu, ni mɔ ni kpalaa abele hu hiɛ aka nɔ akɛ ebaaye eko. Kɛ wɔdu mumɔŋ nii wɔha nyɛ lɛ, ani eji nɔ ko wulu akɛ wɔɔkpa nyɛheloo nii lo? Kɛ maji krokomɛi yɛ nɛkɛ hegbɛ yɛ nyɛnɔ lɛ, ani wɔbɛ hegbɛ fe amɛ? Shi kɛlɛ, wɔfeee nɛkɛ hegbɛ nɛɛ he nɔ ko. Shi moŋ wɔmiɔ ŋɔɔ yɛ nii fɛɛ mli, koni wɔkatsi Kristo sanekpakpa lɛ gbɛ. Ani nyɛleee akɛ mɛi ni tsuɔ nii yɛ sɔlemɔwe lɛ, sɔlemɔwe nii lɛ eko nɔŋŋ amɛyeɔ? Ni mɛi ni sɔmɔɔ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ he lɛ, afɔleshaa latɛ lɛ nɔ nii lɛ eko nɔŋŋ amɛnaa. Nakai nɔŋŋ kɛ Nuŋtsɔ lɛ to akɛ mɛi ni jajeɔ sanekpakpa lɛ aye sanekpakpa lɛ mli nii. Shi mi lɛ, mifeko nɛkɛ nibii nɛɛ ekome folo he nɔ ko, ni miŋmaaa enɛ koni afee nakai aha mi. Ejaakɛ kɛ ka nɔ ni mɔ ko aaha mishwaa lɛ afee yaka lɛ, fa nɔ ni migbo moŋ. Ejaakɛ kɛji miijaje sanekpakpa lɛ po jiŋŋ, ejeee shwaanɔ ha mi, ejaakɛ akɛfi minɔ akɛ mijaje. Kɛ mijajeee sanekpakpa lɛ, kpoo ha mi. Ejaakɛ kɛ mitsu yɛ suɔmɔ naa lɛ, miyɛ nyɔmɔwoo. Shi kɛ jeee suɔmɔ naa tete lɛ, kɛlɛ, atu tsulɔ nukpayeli awo midɛŋ. Agbɛnɛ, mɛni ji minyɔmɔwomɔ? No ji akɛ, kɛ mijaje sanekpakpa lɛ, majaje lɛ yaka ni miheee nɔ ko, bɔ ni afee ni mikafee nɔ ko tuutu yɛ mihegbɛ ni miyɔɔ yɛ sanekpakpa lɛ mli lɛ he. Bɔ ni Paulo fee etao mɛi eha Kristo. Mihiɛ mihe ni mijeee mɔ ko mɔ ko nyɔŋ. Kɛlɛ, mifee mihe mɛi fɛɛ anyɔŋ, bɔ ni afee ni minine ashɛ mɛi babaoo anɔ. Yudafoi lɛ, mitsɔ tamɔ Yudanyo miha amɛ, bɔ ni afee ni minine ashɛ Yudafoi anɔ. Mɛi ni yɔɔ mla shishi lɛ, Mitsɔ tamɔ mɔ ko ni yɔɔ mla shishi miha amɛ, tsɛ mi diɛŋtsɛ mibɛ mla shishi, bɔ ni afee ni minine ashɛ mɛi ni yɔɔ mla shishi lɛ anɔ. Mɛi ni bɛ mla lɛ, mitsɔ tamɔ mɔ ko ni bɛ mla miha amɛ, bɔ ni afee ni minine ashɛ mɛi ni bɛ mla lɛ anɔ, tsɛ mijeee mɔ ko ni bɛ Nyɔŋmɔ mla, shi moŋ miyɛ Kristo mla shishi. Mitsɔ tamɔ gbedelɔ miha gbedelɔi lɛ, bɔ ni afee ni minine ashɛ gbedelɔi lɛ anɔ. Mitsɔ mihe nɔ fɛɛ nɔ miha mɛi fɛɛ, koni bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, mikɛhere mɛi komɛi ayiwala. Sanekpakpa lɛ hewɔ mifeɔ enɛɛmɛi fɛɛ, bɔ ni afee ni mi hu mana emli jɔɔmɔi lɛ eko. Kristofoi akaŋshii. Ani nyɛleee akɛ foidabɔ mli lɛ, foidalɔi lɛ fɛɛ daa moŋ, shi mɔ kome kɛkɛ naa emli juromɔ nɔ lɛ? Nyɛdaa foi lɛ nakai, koni nyɛnine ashɛ nɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni shiɔ akaŋ lɛ, eyeɔ ehe nɔ yɛ nibii fɛɛ mli. Agbɛnɛ amɛ lɛ, amɛfeɔ nakai, koni amɛna akekre ni fiteɔ, shi wɔ lɛ, koni wɔna nɔ ni fiteee. No hewɔ lɛ, foi ni midaa nɛɛ, midaaa lɛ kɛkɛ ni oti emaaa mihiɛ. Nɔmɔ ni minɔɔ nɛɛ, jeee kɔɔyɔɔ mikɛnɔɔ. Shi moŋ, mitswiaa migbɔmɔtso lɛ nii, ni miyeɔ lɛ nyɔŋ, koni mi ni mishiɛɔ mitsɔɔ mɛi krokomɛi lɛ, mi diɛŋtsɛ lɛ akatsɛ mi afɔŋ. Yitso 10. Wɔji ahe kɔkɔbɔɔ. Shi anyɛmimɛi, misumɔɔɔ akɛ nyɛhiɛ aje nɔ akɛ wɔtsɛmɛi lɛ fɛɛ hi atatu lɛ shishi, ni amɛ fɛɛ amɛfo ŋshɔ tsuru lɛ, ni abaptisi amɛ fɛɛ awo Mose mla yɛ atatu lɛ kɛ ŋshɔ tsuru lɛ mli. Ni amɛ fɛɛ lɛ, mumɔŋ niyenii kome lɛ nɔŋŋ amɛye, ni amɛ fɛɛ amɛnu mumɔŋ nu kome lɛ nɔŋŋ, ejaakɛ amɛnu mumɔŋ tɛsaa ni kɛ amɛ nyiɛ lɛ mli nu, ni tɛsaa lɛ ji Kristo. Shi kɛlɛ, Nyɔŋmɔ naaa amɛteŋ mɛi pii ahe tsui, ejaakɛ aplene amɛ yɛ ŋa lɛ nɔ. Shi akɛ enɛɛmɛi eto wɔ okadi, koni wɔkaha nibii fɔji miifee wɔ akɔnɔ, tamɔ bɔ ni efee amɛ lɛ. Asaŋ, nyɛkatsɔmɔa amɛgajalɔi tamɔ amɛteŋ mɛi komɛi fee lɛ, tamɔ bɔ ni aŋma akɛ: Maŋ lɛ ho tara shi, ni amɛye nii, ni amɛnu nii, ni amɛte shi, ni amɛshwɛ. Ni wɔsaaa wɔkabɔ ajwamaŋ tamɔ bɔ ni amɛteŋ mɛi komɛi bɔ ajwamaŋ, ni gbi kome nɔ lɛ mɛi 23,000 nyɔnyɔi lɛ. Ni asaŋ, wɔkaka Nuŋtsɔ lɛ tamɔ bɔ ni amɛteŋ mɛi komɛi ka lɛ, ni onufui bakpata amɛhiɛ lɛ. Ni nyɛsaaa nyɛkawiea huhuuhu, tamɔ bɔ ni amɛteŋ mɛi komɛi hu wie huhuuhu, ni hiɛkpatalɔ lɛ bakpata amɛhiɛ lɛ. Shi enɛɛmɛi fɛɛ ba amɛnɔ, ni akɛto okadi aha wɔ, ni aŋma ni akɛbɔ wɔ kɔkɔ, wɔ mɛi ni je lɛ naagbee be lɛ enina wɔ lɛ. No hewɔ lɛ, mɔ ni susuɔ akɛ edamɔ shi lɛ, akwɛ ehe ni ahi, koni ekagbee shi. Kaa ko bako nyɛnɔ ni jeee gbɔmɔ he nɔ. Shi anɔkwafo ji Nyɔŋmɔ, ni ehaŋ aka nyɛ fe bɔ ni nyɛaanyɛ. Moŋ yɛ kaa lɛ mli lɛ, ebaaje gbɛ ni nyɛkɛaaje mli koni nyɛnyɛ mli nyɛmɔ. No hewɔ lɛ, misuɔmɔmɛi, nyɛjoa wɔŋjamɔ naa foi. Mikɛ nyɛ miiwie tamɔ akɛ nilelɔi wieɔ. Nɔ ni mikɛɔ lɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhalaa mli. Jɔɔmɔ kpulu lɛ ni wɔjɔɔ lɛ, ani jeee Kristo la lɛ naanyobɔɔ lɛ ni? Aboloo ni wɔkumɔɔ lɛ, ani jeee Kristo gbɔmɔtso lɛ naanyobɔɔ lɛ ni? Ejaakɛ aboloo kome ni, ni wɔyi pii moŋ, shi gbɔmɔtso kome ji wɔ, ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔyeɔ aboloo kome lɛ eko. Nyɛkwɛa Israel. Ani mɛi ni yeɔ afɔleshaanii lɛ, jeee naanyo amɛkɛ afɔleshaa latɛ lɛ bɔɔ lɛ? Belɛ mɛni mikɛɛ mɔ? Akɛ amaga afɔle ji nɔ ko, aloo akɛ amaga ji nɔ ko? Dabi, shi moŋ miikɛɛ akɛ, afɔle ni wɔŋjalɔi lɛ shaa lɛ, mumɔi fɔji amɛshaa amɛhaa, shi jeee Nyɔŋmɔ. Ni misumɔɔɔ akɛ nyɛkɛ mumɔi fɔji bɔɔ naanyo. Nyɛnyɛŋ Nuŋtsɔ lɛ kpulu lɛ kɛ mumɔi fɔji akpulu lɛ fɛɛ nyɛnu shi kome. Nyɛnyɛŋ Nuŋtsɔ lɛ okplɔ lɛ nɔ nii kɛ mumɔ fɔji anɔ lɛ nɔ nii fɛɛ nyɛye shi kome. Aloo wɔmiifee ni Nuŋtsɔ lɛ aye awuŋa? Ani wɔhe wa fe lɛ? Wɔŋ loo heŋaawoo. Wɔyɛ nibii fɛɛ hegbɛ, shi jeee nibii fɛɛ hi. Wɔyɛ nibii fɛɛ hegbɛ, shi jeee nibii fɛɛ haa mɔ nane mɔɔ shi. Mɔ ko mɔ ko akapele miiha lɛ diɛŋtsɛ ehe, shi moŋ mɔ fɛɛ mɔ apele aha enaanyo. Nɔ fɛɛ nɔ ni ahɔɔ yɛ loo jara nɔ lɛ, nyɛyea. Shi henilee hewɔ lɛ, nyɛkabia mli, ejaakɛ shikpɔŋ lɛ kɛ emli nibii lɛ fɛɛ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ nɔ ni. Shi kɛ mɛi ni heee yeee lɛ ateŋ mɔ ko kpee nyɛ okplɔ he, ni nyɛmiisumɔ akɛ nyɛaatee lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni akɛaama nyɛhiɛ lɛ, nyɛyea, ni nyɛkabia mli yɛ henilee hewɔ. Shi kɛji mɔ lɛ kɛɛ nyɛ akɛ, Enɛ lɛ akɛshã afɔle ahã amaga lɛ, nyɛkayea yɛ mɔ ni tswa adafi lɛ kɛ henilee hewɔ. Shi henilee ni mitsɔɔ nɛɛ, jeee bo diɛŋtsɛ onɔ lɛ, shi moŋ mɔ kroko lɛ nɔ lɛ. Ejaakɛ mɛɛ hewɔ esa akɛ mɔ kroko henilee akojo mihe ni mihiɛ lɛ? Kɛ shidaa mikɛye lɛ, mɛɛba awieɔ mihe efɔŋ yɛ nii ni mida shi yɛ he lɛ hewɔ? No hewɔ lɛ, nii nyɛyeɔ jio, nii nyɛnuɔ jio, aloo nɔ kroko nyɛfeɔ jio, nyɛfea fɛɛ nyɛkɛwoa Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Nyɛkatsɔmɔa pampii nyɛhaa Yudafoi kɛ Helabii kɛ Nyɔŋmɔ asafo lɛ fɛɛ, tamɔ bɔ nɔŋŋ ni mi hu misumɔɔ akɛ nibii fɛɛ mli lɛ, masa mɛi afɛɛ hiɛ, ni mitaooo nɔ ni hi ha mi diɛŋtsɛ, shi moŋ nɔ ni hi ha mɛi pii, koni ahere amɛyiwala lɛ. Yitso 11. Yiteŋ haa he ŋaawoo. Nyɛkasea mi, tamɔ bɔ ni mi hu mikaseɔ Kristo lɛ. Shi anyɛmimɛi, miijie nyɛyi akɛ nyɛkaiɔ mi yɛ nibii fɛɛ mli, ni nyɛhiɛ tsɔɔmɔi ni mikɛha nyɛ lɛ mli bɔ pɛ ni mikɛha nyɛ lɛ. Shi miisumɔ akɛ nyɛle akɛ nuu fɛɛ nuu yitso ji Kristo, ni yoo fɛɛ yoo hu yitso ji nuu, ni Kristo yitso ji Nyɔŋmɔ. Nuu fɛɛ nuu ni sɔleɔ loo egbaa, ni ekɛ nɔ ko eha eyiteŋ lɛ, egbe eyitso lɛ he guɔ. Shi yoo fɛɛ yoo ni sɔleɔ loo egbaa, ni ehiɛ eyitso folo lɛ, lɛ hu egbe eyitso lɛ he guɔ. Ejaakɛ etamɔ nɔ ni eshɛ eyi nɔŋŋ pɛ. Kɛ yoo lɛ ehaaa eyi nɔ lɛ, eku eyi mɔ. Shi akɛni eji hiɛgbele sane ha yoo akɛ eeeku eyi loo eeeshɛ eyi lɛ, eha eyi nɔ. Shi nuu lɛ, esaaa akɛ ehaa eyiteŋ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ subaŋ kɛ anunyam ji lɛ. Ejaakɛ nuu jɛɛɛ yoo mli, shi yoo moŋ jɛ nuu mli. Ni asaŋ abɔɔɔ nuu yɛ yoo hewɔ, shi yoo moŋ abɔ yɛ nuu hewɔ. No hewɔ lɛ, yɛ ŋwɛi bɔfoi lɛ ahewɔ lɛ, esa akɛ ana hewalɛ he okadi ko yɛ yoo lɛ yiteŋ. Kɛlɛ, yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ, nuu nyɛŋ ashi yoo sɛɛ, ni yoo hu nyɛŋ ashi nuu sɛɛ. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni yoo jɛ nuu mli lɛ, nakai nɔŋŋ nuu hu tsɔ yoo nɔ kɛba. Shi nii fɛɛ jɛ Nyɔŋmɔ mli. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhalaa mi yɛ nyɛteŋ. Ani eyɛ fɛo akɛ yoo aaasɔle yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ ni ehaaa eyi nɔ lo? Ani adebɔɔ diɛŋtsɛ etsɔɔɔ nyɛ akɛ, kɛji nuu ŋmɛ eyi kusuu lɛ, eyɛ hiɛgbele ha lɛ? Shi yoo lɛ, kɛji eŋmɛ eyi kusuu lɛ, eji anunyam ha lɛ. Ejaakɛ akɛ yitsɔi lɛ ha akɛ hehaa nɔ. Shi kɛji mɔ ko miisumɔ akɛ efee ehe naataalɔ yɛ enɛ he lɛ, wɔ lɛ jeee wɔkusum ji no, ni Nyɔŋmɔ asafoi lɛ hu nakai nɔŋŋ. Nuŋtsɔ niyenii lɛ. Shi agbɛnɛ, nibii ni mibaatsɔɔ nyɛ ni nyɛfee nɛɛ, jeee nyɛyi mikɛjieɔ lɛ, ejaakɛ kɛ nyɛkpe lɛ, jeee ekpakpa ajieɔ mli, shi moŋ efɔŋ. Klɛŋklɛŋ lɛ, minu akɛ, kɛ nyɛyabua nyɛhe naa yɛ asafo lɛ mli lɛ, mligbalamɔ yɛ nyɛteŋ, ni miheɔ miyeɔ fa kɛ fa. Ejaakɛ esa akɛ mligbalamɔi aba nyɛteŋ, koni mɛi kpakpai lɛ ajie amɛhe shi faŋŋ yɛ nyɛteŋ. Agbɛnɛ, kɛ nyɛnaa bakpe shi yɛ he kome lɛ, jeee Nuŋtsɔ niyenii lɛ yeli nyɛba lɛ. Ejaakɛ nyɛniyenii nɛɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ tsɔɔ hiɛ yeɔ lɛ diɛŋtsɛ eniyenii, ni beni hɔmɔ miiye mɔ ko lɛ, belɛ mɔ ko hu etɔ daa. Aso nyɛbɛ shiai ni nyɛaaye nii ni nyɛaanu nii yɛ jɛi? Aloo Nyɔŋmɔ asafo lɛ nyɛbuuu ni nyɛwoɔ mɛi ni bɛ nɔ ko lɛ ahiɛgbele? Te makɛɛ nyɛ tɛŋŋ? Ani mijie nyɛyi? Enɛ lɛ mijieee nyɛyi yɛ he. Ejaakɛ nɔ ni mikɛha nyɛ lɛ, mina kɛjɛ Nuŋtsɔ lɛ dɛŋ, akɛ Nuŋtsɔ Yesu lɛ, nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ ni atsɔɔ esɛɛgbɛ lɛ, ekɔ aboloo, ni eda shi, ni ekumɔ mli, ni ekɛɛ: Nyɛhea nyɛyea, enɛ ji migbɔmɔtso ni akɛha yɛ nyɛhewɔ. Nyɛfea enɛ ni nyɛkɛkaia mi. Nakai nɔŋŋ ewo kpulu lɛ hu yɛ niyenii lɛ asɛɛ, ni ekɛɛ, Nɛkɛ kpulu nɛɛ ji kpaŋmɔ hee lɛ yɛ mila lɛ mli. Nyɛfea enɛ shii abɔ ni nyɛaanu lɛ, nyɛkɛkaia mi. Ejaakɛ shii abɔ ni nyɛyeɔ nɛkɛ aboloo nɛɛ, ni nyɛnuɔ nɛkɛ kpulu nɛɛ hu lɛ, nyɛmiijaje Nuŋtsɔ lɛ gbele lɛ nyɛmiitsɔɔ kɛyashi beyinɔ ni eeeba. No hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ nɛkɛ aboloo nɛɛ ni enuɔ Nuŋtsɔ lɛ kpulu lɛ bɔ ni esaaa lɛ, eetɔ Nuŋtsɔ lɛ gbɔmɔtso lɛ kɛ ela lɛ nɔ. Shi gbɔmɔ aka lɛ diɛŋtsɛ ehe ekwɛ dani eye aboloo nɛɛ eko, ni enu kpulu nɛɛ eko. Ejaakɛ mɔ ni yeɔ ni enuɔ bɔ ni esaaa lɛ, kojomɔ moŋ eyeɔ ni enuɔ ehaa ehe lɛ, ejaakɛ ebuuu Nuŋtsɔ lɛ gbɔmɔtso lɛ. No hewɔ hu ni nyɛteŋ mɛi pii egbɔjɔ ni amɛhe yeɔ, ni mɛi babaoo hu egboi nɛɛ. Shi kɛji wɔka wɔ diɛŋtsɛ wɔhe wɔkwɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ekojoŋ wɔ. Shi kɛji Nuŋtsɔ lɛ miikojo wɔ lɛ, ekɛmiitsɔse wɔ, bɔ ni afee ni akabu wɔ kɛ je lɛ fɛɛ fɔ. No hewɔ lɛ, minyɛmimɛi, kɛ nyɛnaa bakpe shi ni nyɛbaaye nii lɛ, nyɛmɛmɛa nyɛhe. Shi kɛ hɔmɔ miiye mɔ ko lɛ, eye nii yɛ shia dã, bɔ ni afee ni nyɛkpee lɛ akatsɛ kojomɔ mli aha nyɛ. Shi nii ni eshwɛ lɛ, kɛ miba lɛ, mato amɛ gbɛjianɔ. Yitso 12. Mumɔŋ dromɔ keenii. Agbɛnɛ, anyɛmimɛi, miisumɔ akɛ maha nyɛle mumɔŋ nii ahe nɔ ko. Nyɛle akɛ beni nyɛji jeŋmajiaŋbii lɛ, amagai mumɔi lɛ aŋɔɔ akpala nyɛ kɛtee, bɔ fɛɛ bɔ ni akpala nyɛ aha lɛ. No hewɔ lɛ, miiha nyɛle akɛ mɔ ko ewieee yɛ Nyɔŋmɔ Mumɔ naa ni ekɛɛ akɛ, Yesu ji musumɔ. Ni mɔ ko nyɛŋ ekɛɛ akɛ, Yesu ji Nuŋtsɔ hu, akɛ ja yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naa. Dromɔ keenii srɔtoi yɛ, shi Mumɔ kome lɛ nɔŋŋ haa, ni sɔɔmɔ nitsumɔi srɔtoi hu yɛ, shi Nyɔŋmɔ kome lɛ nɔŋŋ akɛsɔmɔɔ. Ni nitsumɔi srɔtoi hu yɛ, shi Mumɔ kome lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni tsuɔ fɛɛ yɛ mɛi fɛɛ amli. Shi mɔ fɛɛ mɔ lɛ, ahaa Mumɔ lɛ jieɔ ehe kpo yɛ emli, koni ahi aha mɛi fɛɛ. Mɔ ko lɛ, atsɔ Mumɔ lɛ nɔ aha lɛ nilee wiemɔ, ni mɔ ko hu aha lɛ nii ashishinamɔ wiemɔ yɛ nakai Mumɔ lɛ nɔŋŋ naa. Mɔ ko lɛ, aha lɛ hemɔkɛyeli yɛ nakai Mumɔ lɛ nɔŋŋ naa. Mɔ ko lɛ, hewalɛ nii atsumɔ. Mɔ ko lɛ, gbalɛ. Mɔ ko hu, mumɔi ashikpamɔ ni akɛnaa mumɔi amligbalamɔi. Mɔ ko lɛ, wiemɔi srɔtoi awiemɔ, ni mɔ ko hu, wiemɔi ashishitsɔɔmɔ. Shi nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ lɛ, Mumɔ kome lɛ nɔŋŋ tsuɔ, ni ejaa ehaa bɔ ni esumɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ enɔ. Wɔ fɛɛ lɛ gbɔmɔtso kome he nii ji wɔ. Shi tamɔ bɔ ni gbɔmɔtso lɛ ekome ni, shi ehiɛ henii pii, ni gbɔmɔtso lɛ henii pii lɛ fɛɛ gbɔmɔtso kome ni lɛ, nakai nɔŋŋ hu ji Kristo. Ejaakɛ Yudafoi ji wɔ jio, Helabii ji wɔ jio, nyɔji ji wɔ jio, wɔhiɛ wɔhe jio, wɔ fɛɛ lɛ Mumɔ kome nɔ atsɔ abaptisi wɔ awo gbɔmɔtso kome mli, ni wɔ fɛɛ lɛ Mumɔ kome akɛha wɔ ni wɔnu. Ejaakɛ gbɔmɔtso lɛ hu jeee henɔ kome ni, shi moŋ henii pii ni. Kɛji nane aaakɛɛ akɛ, akɛni jeee nine ji mi hewɔ lɛ, jeee gbɔmɔtso lɛ he nii lɛ eko ji mi lɛ, ani enɛ hewɔ lɛ jeee gbɔmɔtso lɛ he nii lɛ eko ji lɛ? Ni kɛji toi hu aaakɛɛ akɛ, akɛni jeee hiŋmɛi ji mi hewɔ lɛ, jeee gbɔmɔtso lɛ he nii lɛ eko ji mi lɛ, ani enɛ hewɔ lɛ jeee gbɔmɔtso lɛ he nii lɛ eko ji lɛ? Kɛ gbɔmɔtso muu lɛ fɛɛ lɛ hiŋmɛi ni lɛ, nɛgbɛ ninumɔ yɔɔ? Kɛ ninumɔ sɔŋŋ ni lɛ, nɛgbɛ nifuu yɔɔ? Shi agbɛnɛ Nyɔŋmɔ kɛ henii lɛ eko fɛɛ eko ema gbɔmɔtso lɛ he bɔ ni esumɔɔ. Shi kɛ amɛ fɛɛ lɛ henɔ kome ni lɛ, nɛgbɛ gbɔmɔtso lɛ yɔɔ? Shi agbɛnɛ lɛ henii pii ni moŋ, shi gbɔmɔtso kome ni. Hiŋmɛi nyɛŋ akɛɛ nine akɛ, Ohe ehiaaa mi. Ni asaŋ yitso nyɛŋ ekɛɛ naji akɛ, Nyɛhe ehiaaa mi. Shi gbɔmɔtso lɛ he nii ni efeɔ wɔ akɛ amɛhe waaa kwraa lɛ, amɛ moŋ amɛhe hiaa wɔ titri. Ni nii ni efeɔ wɔ akɛ amɛji gbɔmɔtso he nii ni hiɛ bɛ nyam kwraa lɛ, nomɛi titri ahiɛ nyam wɔwoɔ. Ni wɔhe nii ni he bɛ fɛo lɛ moŋ naa hefɛo titri ko. Shi wɔhe nii ni yɔɔ fɛo momo lɛ, Enɛ he ehiaaa amɛ. Shi Nyɔŋmɔ tsɛraa gbɔmɔtso lɛ he nii lɛ, ni nɔ ni shwɛɔ lɛ nɔ ko lɛ, no titri ekɛwoɔ haa, koni mligbalamɔ akaba gbɔmɔtso lɛ mli, shi moŋ he nii lɛ abaaba amɛhe yi pɛpɛɛpɛ. Ni kɛji henɔ kome miina nɔ lɛ, he nii lɛ fɛɛ kɛ lɛ naa nɔ, ni kɛji henɔ kome hiɛ ba nyam hu, he nii lɛ fɛɛ kɛ lɛ naa miishɛɛ. Shi nyɛ lɛ, Kristo gbɔmɔtso ji nyɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ lɛ ehe nii lɛ eko ji lɛ. Ni klɛŋklɛŋ lɛ, Nyɔŋmɔ wo mɛi komɛi bɔfoi yɛ asafo lɛ mli. Nɔ ni ji enyɔ lɛ, gbalɔi. Nɔ ni ji etɛ lɛ, tsɔɔlɔi. No sɛɛ lɛ, hewalɛ nitsulɔi. No sɛɛ lɛ, mɛi ni yɔɔ helatsamɔ he dromɔ keenii, yelikɛbualɔi, hiɛnyiɛlɔi, mɛi ni wieɔ wiemɔi srɔtoi. Ani mɛi fɛɛ ji bɔfoi? Ani mɛi fɛɛ ji gbalɔi? Ani mɛi fɛɛ yɔɔ helatsamɔ dromɔ keenii? Ani mɛi fɛɛ wieɔ wiemɔi srɔtoi? Ani mɛi fɛɛ tsɔɔ wiemɔi ashishi? Shi nyɛhiɛ adɔa dromɔ keenii ni fe fɛɛ lɛ ahe. Ni masaa matsɔɔ nyɛ gbɛ ni hi fe fɛɛ. Yitso 13. Suɔmɔ fe dromɔ keenii fɛɛ. Kɛji mikɛ gbɔmɛi kɛ ŋwɛi bɔfoi alilɛi wieɔ, shi mibɛ suɔmɔ lɛ, no lɛ mitsɔ ayawa ni jijeɔ loo ŋmlɛ ni gbɛɔ. Ni kɛji miyɛ gbalɛ dromɔ keenii, ni minaa teemɔŋ nii fɛɛ naa, ni mile nii fɛɛ, ni kɛji miyɛ hemɔkɛyeli fɛɛ hu, bɔ ni manyɛ gɔji mafamɔ, shi mibɛ suɔmɔ lɛ, no lɛ mijeee nɔ ko. Ni kɛji mikɛ minii fɛɛ kuma mɛi, ni kɛji mikɛ migbɔmɔtso ha ni ashã mi, shi mibɛ suɔmɔ lɛ, no lɛ minaaa sɛɛ ko. Suɔmɔ toɔ etsui shi, emli hi. Suɔmɔ hiɛ ekɔɔɔ mɔ nɔ. Suɔmɔ eshwaaa, efeee pupuupu, efeee nii ni esaaa, epleee lɛ diɛŋtsɛ enɔ, emli wooo la, eniii efɔŋ he, enyaaa nɔ sha he, shi anɔkwale moŋ he enyaa. Emiɔ ŋɔɔ yɛ nii fɛɛ mli, eheɔ nii fɛɛ eyeɔ, ehiɛ kaa nii fɛɛ nɔ, emiɔ ehiɛ yɛ nii fɛɛ mli. Suɔmɔ sɛɛ fooo gbi ko gbi ko, shi kɛji gbalɛi ni lɛ, amɛsɛɛ baafo, kɛji wiemɔi ni lɛ, abaafɔ̃ɔ, kɛji nilee ni lɛ, esɛɛ baafo. Ejaakɛ wɔnii ni wɔle lɛ, fa kɛ fa ni, ni wɔgbalɛ hu fa kɛ fa ni. Shi kɛ nɔ ni eye emuu lɛ ba lɛ, no lɛ nɔ ni ji fa kɛ fa lɛ sɛɛ aaafo. Beni miji abifao lɛ, miwieɔ tamɔ abifao, mijwɛŋmɔ tamɔ abifao, misusuɔ tamɔ abifao. Shi beni mitsɔ nuu nukpa lɛ, mitsara abifabii anii lɛ mishwie. Ejaakɛ amrɔ nɛɛ ahwihwɛ mli wɔtsɔɔ wɔnaa nii tuutuu, shi no mli lɛ eeefee hiɛ kɛ hiɛ. Amrɔ nɛɛ mile nii fa kɛ fa, shi no mli lɛ male nii kɛyi shi, tamɔ bɔ ni ale mi kɛyi shi lɛ. Shi agbɛnɛ, hemɔkɛyeli, hiɛnɔkamɔ, suɔmɔ. Nɛkɛ nibii etɛ nɛɛ hiɔ shi, shi suɔmɔ ji amɛteŋ nɔ ni fe fɛɛ. Yitso 14. Wiemɔi srɔtoi kɛ gbalɛ. Nyɛdia suɔmɔ sɛɛ, ni nyɛhiɛ adɔa yɛ mumɔŋ nii lɛ ahe, shi titri lɛ gbalɛ. Ejaakɛ mɔ ni wieɔ wiemɔ srɔto ko lɛ, jeee gbɔmɛi ekɛwieɔ, shi Nyɔŋmɔ moŋ. Ejaakɛ mɔ ko mɔ ko nuuu, akɛni mumɔ mli ewieɔ teemɔ saji yɛ lɛ. Shi mɔ ni gbaa lɛ, gbɔmɛi ekɛwieɔ, ni ekɛha amɛnane amɔ shi, ni ekɛwo amɛ hewalɛ, ni ekɛshɛje amɛmii. Mɔ ni wieɔ wiemɔ srɔto ko lɛ, lɛ diɛŋtsɛ enane ehaa mɔɔ shi. Shi mɔ ni gbaa lɛ, asafo lɛ nane ehaa mɔɔ shi. Miisumɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛwie wiemɔi srɔtoi. Shi nɔ ni misumɔɔ titri ji akɛ nyɛgba. Ejaakɛ mɔ ni gbaa lɛ, efe mɔ ni wieɔ wiemɔi srɔtoi. Belɛ ja mɔ ni wieɔ wiemɔi srɔtoi lɛ etsɔɔ shishi, bɔ ni afee ni asafo lɛ nane amɔ shi. Shi agbɛnɛ anyɛmimɛi, kɛji miba nyɛŋɔɔ mibawie wiemɔi srɔtoi ni jeee kpojiemɔ loo nilee loo gbalɛ loo nitsɔɔmɔ ko ni lɛ, mɛɛ sɛɛ mibaha nyɛna? Tamɔ bɔ ni nii ni bɛ wala lɛ agbɛɛmɔ yɔɔ lɛ, blɛ jio, saŋku jio, kɛji egbɛɛɛ kɛ gbei srɔtoi srɔtoi lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni ale nɔ ni akpaa loo nɔ ni atswaa lɛ? Ejaakɛ kɛji tɛtrɛmantɛrɛ egbɛɛɛ gbɛɛmɔ ni yɔɔ faŋŋ lɛ, ni Namɔ aaasɛɛ ehe ato ta? Nakai nɔŋŋ kɛ nyɛ hu, yɛ wiemɔ srɔtoi wiemɔ mli lɛ, kɛji nyɛwieee nɔ ni shishi yɔɔ faŋŋ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni ale nɔ ni akɛɔ lɛ? Ejaakɛ no lɛ, nyɛbaafee tamɔ mɛi ni wieɔ tsɔɔ kɔɔyɔɔ. Wiemɔi srɔtoi pii yɛ je lɛ mli moŋ, shi ekome folo bɛ ni bɛ shishi. Shi kɛji minaaa wiemɔ lɛ shishi lɛ, belɛ mibaatsɔ mɔ kpɔŋ yɛ mɔ ni wieɔ lɛ hiɛ, ni mɔ ni wieɔ lɛ hu baatsɔ mɔ kpɔŋ yɛ mihiɛ. Nakai nɔŋŋ nyɛ hu, akɛni nyɛhiɛ dɔɔ yɛ mumɔŋ nii ahe lɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛtɛkea nɔ ni asafo lɛ nane amɔ shi. No hewɔ lɛ, mɔ ni wieɔ wiemɔ srɔto ko lɛ, esɔle koni enyɛ etsɔɔ shishi hu. Ejaakɛ kɛji misɔle kɛ wiemɔ srɔto lɛ, mimumɔ miisɔle nɛ, shi mijwɛŋmɔ lɛ ewooo yibii. Belɛ mɛni sa akɛ mafee? Mikɛ mumɔ aaasɔle, shi mikɛ jwɛŋmɔ hu aaasɔle. Mala lala kɛ mumɔ, shi mala kɛ jwɛŋmɔ hu. Ejaakɛ kɛ okɛ mumɔ miijɔɔ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni mɔ ni leee mli eko lɛ aaahere oshidaa lɛ nɔ akɛ, Amen, akɛni eleee nɔ ni okɛɔ lɛ? Bo lɛ, ooda shi jogbaŋŋ nɛ, shi kɛlɛ, mɔ kroko lɛ nane mɔɔɔ shi. Midaa mi-Nyɔŋmɔ lɛ shi akɛ mife nyɛ fɛɛ yɛ wiemɔi srɔtoi awiemɔ mli. Shi kɛlɛ, asafo lɛ mli lɛ, miisumɔ akɛ mikɛ mijwɛŋmɔ awie wiemɔ komekome enumɔ, koni mikɛtsɔɔ mɛi krokomɛi anii moŋ, fe nɔ ni mawie wiemɔi komekome 10,000 yɛ wiemɔi srɔtoi amli. Anyɛmimɛi, nyɛkafea nyɛhe gbekɛbii yɛ jwɛŋmɔ gbɛfaŋ. Efɔŋ gbɛfaŋ lɛ, nyɛfea nyɛhe abifabii, shi jwɛŋmɔ gbɛfaŋ lɛ, nyɛfea nyɛhe mɛi ni edara. Aŋma yɛ Mla lɛ mli akɛ, Wiemɔi krokomɛi kɛ naabui krokomɛi anɔ matsɔ mikɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ aaawie. Shi no hu tete amɛboŋ mi toi, Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ. No hewɔ lɛ, wiemɔi srɔtoi lɛ ejeee okadi ha heyelɔi, shi moŋ eji okadi ha mɛi ni heee yeee. Ni gbalɛ lɛ ejeee mɛi ni heee yeee lɛ anɔ, shi moŋ heyelɔi anɔ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, kɛji asafo muu lɛ fɛɛ naa bakpe shi yɛ he kome, ni mɛi lɛ fɛɛ miiwie wiemɔi srɔtoi, ni mɛi ni leee mli eko aloo mɛi ni heee yeee lɛ ateŋ mɛi komɛi hu ba jɛi lɛ, ani amɛkɛŋ akɛ nyɛmiiye sɛkɛ? Shi kɛji mɛi lɛ fɛɛ miigba, ni mɔ ko ni heee yeee aloo eleee mli eko lɛ ba jɛi lɛ, mɛi lɛ fɛɛ agba lɛ wiemɔi lɛ, ni aaaka lɛ, ni nomɛi nɔŋŋ aaakojo lɛ, aaajie etsuiteemɔ nii akpo faŋŋ, ni no aaha ekɛ ehiɛ abu shi eja Nyɔŋmɔ, ni eeejaje akɛ Nyɔŋmɔ yɛ nyɛteŋ lɛɛlɛŋ. Mumɔŋ dromɔ keenii ahe gbɛjianɔtoo. Belɛ te tɛŋŋ, anyɛmimɛi? Kɛ nyɛnaa bakpe shi, ni nyɛteŋ mɔ ko yɛ lala ko, mɔ ko hu yɛ tsɔɔmɔ ko, mɔ ko yɛ kpojiemɔ ko, mɔ ko yɛ wiemɔ srɔto ko, mɔ ko yɛ shishitsɔɔmɔ ko lɛ, afee fɛɛ bɔ ni mɛi anane aaamɔ shi. Kɛji aaawie wiemɔ srɔto lɛ, daa nɛɛ mɛi enyɔ, loo kɛ efa aahu lɛ, mɛi etɛ pɛ awie, mɔ kome mɔ kome, ni mɔ kome hu atsɔɔ shishi. Shi kɛji shishitsɔɔlɔ ko bɛ lɛ, mɔ ni wieɔ lɛ afee dioo yɛ asafo lɛ mli, shi ewie eha lɛ diɛŋtsɛ ehe kɛ Nyɔŋmɔ. Shi gbalɔi lɛ, mɛi enyɔ loo mɛi etɛ awie, ni mɛi ni eshwɛ lɛ ahala mli. Shi kɛji ajie nɔ ko kpo atsɔɔ mɔ ko ni ta shi lɛ, mɔ ni ebɔi wiemɔ momo lɛ afee dioo. Ejaakɛ kɛ afee lɛ mɔ kome mɔ kome lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛaanyɛ nyɛgba, koni mɛi fɛɛ akase nii, ni awo mɛi fɛɛ hewalɛ. Gbalɔi amumɔi lɛ baa amɛhe shi amɛhaa gbalɔi lɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ lɛ, ejeee sakasakafeemɔ Nyɔŋmɔ, shi moŋ hejɔlɛ Nyɔŋmɔ ji lɛ. Tamɔ bɔ ni eyɔɔ yɛ hetselɔi asafoi lɛ fɛɛ mli lɛ, yei lɛ afee dioo yɛ asafoi lɛ amli, ejaakɛ aŋmɛɛɛ amɛ gbɛ ni amɛwie. Shi moŋ amɛba amɛhe shi, tamɔ bɔ ni mla lɛ kɛɔ lɛ. Shi kɛ amɛmiisumɔ akɛ amɛkase nɔ ko lɛ, amɛbi amɛ diɛŋtsɛ amɛwumɛi yɛ shia. Ejaakɛ eyɛ hiɛgbele ha yei akɛ amɛaawie yɛ asafo mli. Aloo nyɛŋɔɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ jɛ? Aloo nyɛ kɛkɛ nyɛŋɔɔ eba? Kɛ efeɔ mɔ ko akɛ gbalɔ loo mumɔŋ gbɔmɔ ji lɛ lɛ, esa akɛ ele akɛ nɔ ni miŋma nyɛ nɛɛ, Nuŋtsɔ lɛ kita ni. Shi kɛ mɔ ko enaaa enɛ lɛ, ashi lɛ. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, nyɛhiɛ adɔa yɛ gbalɛ he, ni wiemɔi srɔtoi awiemɔ lɛ hu, nyɛkatsĩa naa. Afee nii fɛɛ bɔ ni yɔɔ fɛo kɛ gbɛnaagbɛnaa. Yitso 15. Kristo shitee lɛ. Shi anyɛmimɛi, miiha nyɛle akɛ sanekpakpa lɛ ni mijaje mitsɔɔ nyɛ, ni nyɛmɔ mli, ni nyɛdamɔ shi shiŋŋ yɛ mli lɛ hu lɛ, no akɛhereɔ nyɛyiwala hu, kɛ nyɛmɔ mli bɔ ni mijaje mitsɔɔ nyɛ lɛ. Kɛ jeee nakai lɛ, nyɛhe nyɛye yakatswaa. Ejaakɛ saji ni he hiaa fe fɛɛ ni akɛha mi, ni mi hu mikɛha nyɛ lɛ ji akɛ Kristo gbo yɛ wɔhe eshai lɛ ahewɔ yɛ ŋmalɛi lɛ anaa, ni afu lɛ, ni atee lɛ shi ekoŋŋ yɛ gbi ni ji etɛ lɛ nɔ yɛ ŋmalɛi lɛ anaa, ni ejie ehe kpo etsɔɔ Kefa, no sɛɛ lɛ mɛi 12 lɛ. No sɛɛ lɛ ejie ehe kpo etsɔɔ nyɛmimɛi fe 500 shi kome, mɛi ni amɛteŋ mɛi pii yɔɔ kɛbashi ŋmɛnɛ, shi mɛi komɛi hu ewɔ lɛ. No sɛɛ lɛ ejie ehe kpo etsɔɔ Yakobo, no sɛɛ lɛ bɔfoi lɛ fɛɛ. Shi amɛ fɛɛ amɛsɛɛ lɛ ejie ehe kpo etsɔɔ mi hu, ni mitamɔ mɔ ko ni akpatu afɔ lɛ lɛ. Ejaakɛ mi lɛ, miji bibioo fe fɛɛ yɛ bɔfoi lɛ ateŋ, ni misaaa tete akɛ atsɛɔ mi bɔfo, ejaakɛ miwa Nyɔŋmɔ asafo lɛ yi. Shi Nyɔŋmɔ dromɔ naa miji mɔ ni miji nɛɛ. Ni edromɔ ni edro mi lɛ efeee yaka, shi moŋ mitsu nii waa fe amɛ fɛɛ. Shi jeee mi mitsu, shi moŋ Nyɔŋmɔ dromɔ ni kɛ mi yɔɔ lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, mi ni oo, amɛ ni oo, nakai wɔshiɛɔ ni nakai hu nyɛhe nyɛye. Gbohii ashitee. Shi kɛ ashiɛ yɛ Kristo he akɛ atee lɛ shi kɛjɛ gbohii ateŋ lɛ, mɛni hewɔ nyɛteŋ mɛi komɛi kɛɔ akɛ gbohii ashitee ko bɛ lɛ? Kɛ gbohii ashitee ko bɛ lɛ, belɛ Kristo hu ateee lɛ shi. Shi kɛ ateee Kristo shi lɛ, belɛ wɔshiɛmɔ lɛ efee yaka, ni nyɛhemɔkɛyeli lɛ hu efee yaka. Ni asaŋ akpa wɔ shi akɛ Nyɔŋmɔ he amale odaseyelɔi ji wɔ, ejaakɛ wɔye Nyɔŋmɔ he odase akɛ etee Kristo shi, mɔ ni kɛji eyɛ mli akɛ atee gbohii ashi lɛ, belɛ etee lɛ shi lɛ. Ejaakɛ kɛ ateee gbohii ashi lɛ, belɛ Kristo hu ateee lɛ shi. Ni asaŋ kɛ ateee Kristo shi lɛ, no lɛ nyɛhemɔkɛyeli lɛ efee yaka, ni nyɛkamɔ nyɛhe eshai lɛ amli lolo. No lɛ mɛi ni ewɔ yɛ Kristo mli lɛ hu elaaje. Kɛ wala nɛɛ mli kɛkɛ wɔhiɛ ka Kristo nɔ yɛ lɛ, wɔnii yɛ mɔbɔ fe gbɔmɛi fɛɛ. Shi agbɛnɛ atee Kristo shi kɛjɛ gbohii ateŋ, efee klɛŋklɛŋ mɔ yɛ mɛi ni ewɔ lɛ ateŋ. Ejaakɛ bɔ ni gbele tsɔ gbɔmɔ nɔ kɛba lɛ, nakai nɔŋŋ shitee hu tsɔ gbɔmɔ nɔ kɛba. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni Adam mli ni mɛi fɛɛ gboiɔ yɛ lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ Kristo mli lɛ aaaha mɛi fɛɛ yi ana wala yɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɛhe. Klɛŋklɛŋ mɔ ji Kristo. No sɛɛ lɛ mɛi ni ji Kristo nii lɛ yɛ ebaa lɛ mli. No sɛɛ dani naagbee lɛ baaba, be ni ekɛ maŋtsɛyeli lɛ aaaha Nyɔŋmɔ Tsɛ lɛ, ni eeefo nɔyeli fɛɛ kɛ hegbɛ fɛɛ kɛ hewalɛ fɛɛ sɛɛ lɛ. Shi ja eye maŋtsɛ kɛyashi beyinɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ henyɛlɔi lɛ fɛɛ aaawo enajiaŋ shi. Naagbee henyɛlɔ ni abaakpata ehiɛ ji gbele. Ejaakɛ ekɛ nibii fɛɛ kwa ewo enajiaŋ shi. Shi kɛ ekɛɛ akɛ ekɛ nibii fɛɛ ewo enajiaŋ shi lɛ, belɛ eka shi faŋŋ akɛ mɔ ni kɛ nibii fɛɛ wo eshishi lɛ bɛ mli. Shi be ni akɛ nii fɛɛ ewo eshishi lɛ, no lɛ Bi lɛ diɛŋtsɛ hu kɛ ehe aaawo mɔ ni kɛ nii fɛɛ ewo eshishi lɛ shishi, koni Nyɔŋmɔ afee nibii fɛɛ ayitso. Kɛ jeee nakai lɛ, mɛi ni abaptisi amɛ yɛ gbohii anajiaŋ lɛ, te amɛaafee tɛŋŋ? Kɛ gbohii eteŋ shi kwraa lɛ, mɛɛba mɔ ni abaptisi amɛ yɛ gbohii anajiaŋ lɛ? Mɛɛba wɔ hu oshara sharaa wɔ ŋmlɛtswaa fɛɛ ŋmlɛtswaa lɛ? Mina nyɛhe shwãa nii ni miyɔɔ yɛ wɔ Nuŋtsɔ Kristo Yesu mli, anyɛmimɛi, akɛ migboɔ daa gbi. Kɛ, tamɔ bɔ ni akɛɔ lɛ, mikɛ kooloi awuyelɔi wu yɛ Efeso lɛ, no lɛ mɛɛ sɛɛ minaa? Kɛ gbohii eteee shi lɛ, nyɛhaa wɔyea nii ni wɔnua nii, ejaakɛ wɔ lɛ, wɔbaagboi. Nyɛkahaa ashishiuaa nyɛ. Naanyobɔɔ fɔŋ fiteɔ jeŋba kpakpa. Nyɛhaa nyɛhiɛ akaa shi jogbaŋŋ, nyɛkafea esha, ejaakɛ nyɛteŋ mɛi komɛi leee nɔ ko nɔ ko yɛ Nyɔŋmɔ he. Miikɛɛ enɛ ni mikɛwo nyɛ hiɛgbele. Shitee gbɔmɔtso lɛ. Shi mɔ ko aaabi akɛ, te aaafee tɛŋŋ atee gbohii ashi hu? Ni asaŋ, mɛɛ gbɔmɔtso amɛkɛaaba? Kwashia. Nɔ ni bo diɛŋtsɛ oduɔ lɛ, ja egbo fɛɛ dã ni eyi naa wala. Ni asaŋ, nɔ ni oduɔ lɛ, jeee tso ni baaba lɛ oduɔ lɛ, shi moŋ dumɔwu kuli ko kɛkɛ. Kɛ ŋmaa ni jio, dumɔwu kroko ni jio. Shi Nyɔŋmɔ haa lɛ tso bɔ ni esumɔɔ, ni wu fɛɛ wu lɛ ehaa lɛ lɛ diɛŋtsɛ etso. Jeee heloo fɛɛ heloo ji heloo kome. Esoro gbɔmɛi aheloo, ni esoro kooloi aheloo. Esoro loofɔji aheloo, ni esoro nuuloi anɔ. Ni ŋwɛi gbɔmɔtsei yɛ, ni shikpɔŋ nɔ gbɔmɔtsei hu yɛ. Shi kɛlɛ esoro ŋwɛi nii anunyam, ni esoro shikpɔŋ nɔ nii hu anɔ. Esoro hulu anunyam, ni esoro nyɔɔŋtsere hu anunyam, ni esoro ŋulami anunyam, ejaakɛ esoro ŋulami kome anunyam yɛ ekroko nɔ he. Nakai nɔŋŋ ji gbohiiashitee lɛ hu. Aduɔ gbɔmɔtso lɛ yɛ fitemɔ mli, ateɔ lɛ shi yɛ nɔ ni fiteee mli. Aduɔ lɛ yɛ nɔ ni bɛ nyam mli, ateɔ lɛ shi yɛ anunyam mli. Aduɔ lɛ yɛ gbedemɔ mli, ateɔ lɛ shi yɛ hewalɛ mli. Aduɔ susuma gbɔmɔtso, ateɔ mumɔ gbɔmɔtso shi. Kɛ susuma gbɔmɔtso yɛ lɛ, mumɔ gbɔmɔtso hu yɛ. Nakai aŋma hu akɛ, Adam ni ji klɛŋklɛŋ gbɔmɔ lɛ tsɔ susuma ni hiɛ ka. Naagbee Adam lɛ tsɔ mumɔ ni haa mɔ yi naa wala. Shi jeee mumɔ lɛ nɔ ji klɛŋklɛŋ nɔ, shi moŋ susuma nɔ lɛ, no sɛɛ lɛ mumɔ nɔ lɛ. Klɛŋklɛŋ gbɔmɔ lɛ ni jɛ shikpɔŋ mli lɛ, su ni. Gbɔmɔ ni ji enyɔ lɛ jɛ ŋwɛi. Bɔ ni mɔ ni jɛ su mli lɛ yɔɔ lɛ, nakai nɔŋŋ mɛi ni jɛ su mli lɛ yɔɔ. Ni bɔ ni ŋwɛinyo lɛ yɔɔ lɛ, nakai ŋwɛibii lɛ hu yɔɔ. Ni tamɔ bɔ ni wɔhiɛ mɔ ni jɛ su mli lɛ subaŋ lɛ, nakai nɔŋŋ wɔbaahiɛ ŋwɛinyo lɛ hu subaŋ. Anyɛmimɛi, nɔ ni mikɛɔ ji akɛ, heloo kɛ la nine shɛŋ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ nɔ, ni asaŋ fitemɔ hu nine shɛŋ nɔ ni fiteee lɛ nɔ. Naa, teemɔ sane mikɛɔ nyɛ nɛɛ, jeee wɔ fɛɛ wɔbaawɔ lɛ, shi abaatsake wɔ fɛɛ, trukaa, hiŋmɛitswaa mli, be ni aakpa naagbee tɛtrɛmantrɛ lɛ. Ejaakɛ abaakpa tɛtrɛmantrɛ, ni aaatee gbohii ashi, ni amɛfiteŋ dɔŋŋ, ni wɔ lɛ abaatsake wɔ. Ejaakɛ ja nɛkɛ fitemɔ nɔ nɛɛ wo nɔ ni fiteee lɛ, ni nɛkɛ gbele nɔ nɛɛ wo nɔ ni gbooo lɛ. Shi be ni nɛkɛ fitemɔ nɔ nɛɛ ewo nɔ ni fiteee lɛ, ni nɛkɛ gbele nɔ nɛɛ ewo nɔ ni gbooo lɛ, no lɛ wiemɔ ni aŋma lɛ aaaba mli akɛ: Ami gbele yɛ kunim mli. Ao gbele, nɛgbɛ okunim lɛ yɔɔ? Ao gbele, nɛgbɛ ogai lɛ yɔɔ? Shi gbele gai lɛ ji esha, ni esha hewalɛ ji mla lɛ. Shi shidaa aha Nyɔŋmɔ, mɔ ni tsɔɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo nɔ ehaa wɔyeɔ kunim lɛ. No hewɔ lɛ, minyɛmimɛi ni misumɔɔ, nyɛfia shi, ni nyɛkagbugbaa, ni nyɛtɛkea nɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ nitsumɔ lɛ mli daa nɛɛ, ejaakɛ nyɛle akɛ nyɛdeŋmegbomɔ lɛ efeŋ yaka yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. Yitso 16. Yelikɛbuamɔ onia ha hetselɔi lɛ. Shi nɔ ni kɔɔ onia ni atsuɔ ahaa hetselɔi lɛ he lɛ, tamɔ bɔ ni mito miha Galatia asafo lɛ, nyɛ hu nyɛfea nakai. Daa otsi mli klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ko ato yɛ bɔ ni enaa lɛ naa, koni mikaba dani atsu onia. Ni kɛji miba lɛ, matsu mɛi ni nyɛbu akɛ amɛsa kɛ woji ni amɛkɛ nikeenii lɛ aya Yerusalem. Kɛji esa akɛ mi hu matee lɛ, mikɛ amɛ aaatee. Paulo gbɛfaa he gbɛjianɔtoo. Shi miyatsɔ Makedonia dani maba nyɛŋɔɔ, ejaakɛ Makedonia miyatsɔ. Shi ekolɛ mahi nyɛŋɔɔ fioo, ni ekolɛ maye fɛɛ be lɛ hu yɛ nyɛŋɔɔ, koni he fɛɛ he ni maya lɛ, nyɛyajie mi gbɛ. Ejaakɛ misumɔɔɔ akɛ minaa nyɛ amrɔ nɛɛ kɛ minyiɛ gbɛfaa nɔ kɛkɛ. Shi mihiɛ ka nɔ akɛ, kɛ Nuŋtsɔ lɛ aaaŋmɛ gbɛ lɛ, matsɛ fioo yɛ nyɛŋɔɔ. Shi mibahi Efeso kɛyashi Pentekoste gbi lɛ. Agbele shinaa kpeteŋkpele aha mi kɛha nitsumɔ ni baawo yibii, shi mɛi ni kuɔ naa lɛ ayi fa. Shi kɛji Timoteo ba lɛ, nyɛkwɛa ni ekɛ gbeyeishemɔ akahi shi yɛ nyɛteŋ. Ejaakɛ Nuŋtsɔ lɛ nitsumɔ etsuɔ tamɔ mi nɔŋŋ. Hewɔ lɛ, mɔ ko akabu lɛ akɛ ejeee mɔ ko, shi Nyɛjiea lɛ gbɛ yɛ hejɔlɛ mli, koni eba miŋɔɔ, shi miikwɛ lɛ gbɛ kɛ nyɛmimɛi lɛ. Shi wɔnyɛmi Apolo lɛ, mikpa lɛ fai aahu ni ekɛ nyɛmimɛi lɛ aba nyɛŋɔɔ, shi ekpɛlɛɛɛ kwraa akɛ eeeba amrɔ nɛɛ, shi kɛ ena hegbɛ jiŋŋ, eeeba. Naagbee wiemɔi kɛ ŋamɔi. Nyɛbua, nyɛdamɔa shi shiŋŋ yɛ hemɔkɛyeli lɛ mli, nyɛfea hii, ni nyɛhe awaa, nyɛfea nyɛnii fɛɛ yɛ suɔmɔ mli. Shi miikpa nyɛ fai, anyɛmimɛi, nyɛle Stefana shiabii lɛ akɛ amɛji Akaia klɛŋklɛŋ yibii, ni amɛkɔ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ asɔɔmɔ amɛfɔ amɛnɔ. Koni nyɛ hu nyɛba nyɛhe shi nyɛha mɛi ni tamɔ mɛnɛɛmɛi, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ nii lɛ eko ni egboɔ deŋme yɛ mli lɛ. Shi mina miishɛɛ akɛ Stefana kɛ Fortunato kɛ Akaiko eba, ejaakɛ ni nyɛbɛ miŋɔɔ nɛɛ, amɛ amɛbaye nyɛnajiaŋ. Ejaakɛ amɛbaha mimumɔ kɛ nyɛ hu nyɛmumɔ ena ekãa. No hewɔ lɛ, gbɔmɛi ni tamɔ nɛkɛ lɛ, nyɛlea amɛ jogbaŋŋ. Asia asafoi lɛ miibi nyɛ. Akwila kɛ Priskila kɛ asafo ni yɔɔ amɛwe lɛ miibi nyɛ jogbaŋŋ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. Nyɛmimɛi lɛ fɛɛ miibi nyɛ. Nyɛŋaŋaa nyɛhe kɛ naashwɔmɔ krɔŋkrɔŋ. Mi Paulo diɛŋtsɛ minine naabimɔ nɛ. Kɛ mɔ ko sumɔɔɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo sane lɛ, mɔ lɛ atsɔ musumɔ. Maranata, Nuŋtsɔ, ba! Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ lɛ kɛ nyɛ ahi shi. Misuɔmɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi yɛ Kristo Yesu mli. Amen. Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo lɛ, enaagbee nɛ.